Mɛ ce lɛ́ɛ, mi wá ɖo fínɛ́ a? Mi ná kú dó lě hwenu. Mi ko ɖó mɔjɛmɛ lobo ko tunwun ɖɔ lé ényí gan émítɔn xo dó hweɖěbǔnu énɛ́ ɔ́, nǔwiwa Wǎsi wɛ émí nɔ wá jínjɔ́n ayǐ tɔn lobo nɔ kpɔ́n. Éhɔ́nmɛ tɔn, mǐ ko wá jínjɔ́n ayǐ tɔn nɛ́, mǐ lɔ mǐ nɔ ba lobo ná xo mi kpo ǎ é ɔ́, mǐ jínjɔ́n ayǐ, mǐ jínjɔ́n ayǐ fí din, étɛ́ xó wɛ mǐ ka jló ná ɖɔ? Lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔnkan sín xó lɛ́ɛ wɛ mǐ jló ná ɖɔ mɛ. Ényí mǐ ka jló ná ɖɔ xó ɖé, é jɛ xá ɖɔ lé jǒnɔ e mɔ nukúnnú jɛ xó énɛ́ wú é ɔ́, é wɛ mǐ ɖó ná nɔ yí. Ali énɛ́ ɔ́ nu din ɔ́, Corneille Goxonou wɛ è nɔ ylɔ́ nɔví mǐtɔn ɖɔ é. Jǒnɔ wɛ mǐ yí lobɔ é ná ɖɔ xó kpɛɖé nú mi ɖě lɛ́ dó lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔnkan jí, tají bɔ̌lu e xo gbé wɛ mǐ xwe ɖo Égypte sín to ɔ́ mɛ é, ali tɔn xo bónú mǐ ná ɖɔ xó ɔ́, mǐ ná dó dó gbe nú nɔví mǐtɔn hwɛ̌. Goxonou, nɛ̌ a ka ɖe gbɔn? Dǎ Kpɔ́nkɛ. Oui. Azǎn atɔn. Ɖokpó ɖ'é jí. Xwé gbe lo? Xwé gbe ganjí sín. Mǐ ko lɛ́ wá nɛ́. Bo kú dó wezun. Nya to ɔ́ wá wezun. Nya we wlí ɖě we fí ɖé yɛ kpaví a. É fá ɖo sí mi ama ɖɔ ato dɔn jɛ tó fún gbɛ mɛ. É fá ɖěbǔ ǎ, é fá. É ná cɛ nú we bo kú abɔ se a. É byɔ́ gbɔn ɖě è nɔ xo gbɔn kplá wɛ sín. Mɔ̌ nɔ nyí, mɔ̌ nɔ nyí. Goxonou, égbé mǐ ɖɔ mǐ ná ɖɔ lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔnkan xó. Tɛ́ ka lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔnkan ta? Nǔ e kan nǔ bɔ è nɔ bló, bɔ è nɔ sɔ́ asyátín Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn sɔ́ ɖó jǐ, to lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó sɔ́ ɖó jǐ, bɔ nú mǐ xa ɖo Benɛ́ɛ to ɔ́ mɛ ɔ́, lɔ̌nyijǐ fɔ́nkan e ɖe ɔ́, gban ɔ́ kpɛɖé jɛ́n hwe. É ɖe, é sukpɔ́. Mi ma ɖɔ má xa nú mi a? Xa kpɛɖé. Un sí xa bǐ ǎ mɛ. A xa ɖě, a xa ɖě. Bɔ̌lu afɔsɔ́xo. Énɛ́ mɛ bǐ wɛ tunwun, énɛ́ wɛ nyí tɔ́jú ɔ́. Wezun dídó. Gankún e è nɔ da bɔ nyi bɔ ɖɔ pétanque nɛ́ é. Bɔ̌lu alɔsɔ́xo ɔ́, é ɖe ékɔ ékɔ. É ɖe handball. É ɖe volley. É ɖe basket. Ɖokpó tíin bɔ è nɔ sɔ́ kpo bɔ è nɔ sɔ́ xo ná, bɔ è nɔ ɖɔ tennis. Tennis énɛ́ e ɖe ɔ́, kpɛví ɖé lɛ́ɛ bɔ è nɔ ɖó nǔkwɛ́n lě bɔ è nɔ xo, bɔ énɛ́ è nɔ ylɔ́ ɖɔ tennis de table. Mi jó énɛ́ dó ɔ́, Benɛ́ɛ to ɔ́ mɛ ɔ́, ɖěvo lɛ́ɛ ɖe, wezun kínkán énɛ́, athlétisme, mɛ bǐ wɛ tunwun énɛ́. Kɛkɛ́, cyclisme, énɛ́ mɛ bǐ wɛ tunwun. Mi jó kɛkɛ́ kunkun dó ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ ɖěvo lɛ́ɛ lɛ́ wá. Tɔ́nsín mɛ. Tɔ́nsín mɛ énɛ́. Nya mǐtɔn ɖokpó wɛ hɛn énɛ́ wá. Dominique Anadi. Nyɔ̌xɔ ɖe énɛ́ wá, bɔ é ɖo tɔ́nsín mɛ. Tɔ́nsín mɛ bɔ̌lu. Un mɔ ɖɔ nyɔ̌xɔ ɖɔ din bo ɖɔ fí e mǐ ɖe din é, agba wɛ hwlɛ́n é nyí mɛwítɔ́ tɔn bǐ é ɔ́, é ná zin agete Benɛ́ɛ to ɔ́ mɛ, ɖó mi ná mɔ ɖɔ. Bɔ atɔ́ sín bɔ̌lu ɔ́ mɛ a? Ɖó gǎnxɔnyitɔ́ ma ná kwɛ́ lɔ̌nyijǐ fɔ́nkan sín gbɛ̌ta lɛ́ɛ azǎn nabí ɖíe ǎ. Nyɔ̌xɔ yí akwɛ́ é ɔ́, é ɖɔ fí e mǐ ɖe din é ɔ́, lé mí ná sɔ́ nǔ énɛ́ ɖó te Benɛ́ɛ to ɔ́ mɛ. Akpa hlɔ́n énɛ́ ɔ́, è nǎ bló é ɖɔ tɔ́nsín mɛ, mi ná mɔ ɖɔ éyɛ́ ɔ́ Benɛ́ɛ to ɔ́ mɛ wɛ. Énɛ́ ɔ́ jɔ ɖe. Mi kpɔ́n tɔ́nsín mɛ énɛ́ ɔ́, mi ná lɛ́ mɔ ɖěvo tíin ɖɔ badminton, badminton, mi ná mɔ aviron, éyɛ́ è nɔ kun akló gbɔn tɔ jí énɛ́ lɛ́ɛ é. Bɔ Benɛ́ɛ to ɖokpó tɛ ɔ́ yí ajɔ ɖo mɛwi to ɔ́ mɛ bǐ, kpɔ́n lě xwlé 2016, nyaví e è nɔ ɖɔ Privat Hennequin é, é tɛ wá Kútɔ́nu fí azǎn nabí ɖé. Mi mɔ énɛ́, mi ná mɔ taekwondo. Bó ná mɔ taekwondo ɔ́, akpotokwín wɛ, éyɛ́ alɔkpa afɔ akpotokwín. Akpotokwín gǔsú ɔ́ ɖésú ɔ́, bɔ̌sɔ ɔ́ nɛ́. Mi mɔ taekwondo énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná mɔ karaté. Mi mɔ karaté ɔ́, mi mɔ wushu. É mɔ hǐnhɔ́n mǐtɔn énɛ́ lɛ́ɛ. Mi mɔ wushu énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, ɖě tíin bó lɛ́ wá din bɔ è nɔ ɖɔ baseball. Baseball, mi ná mɔ énɛ́ ɔ́, nǔkɔ dɔn é ɖe sín yovo américain lɛ́ɛ sín gbě jí wɛ ɖe. Baseball. Mi mɔ énɛ́, mi ná mɔ triathlon. É ɖɔ tri ɔ́, é bló atɔn. Ɔnlintɔ, mɔ dó wezun, mɔ kun kɛkɛ́, nǔ lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖo fínɛ́. Mi mɔ triathlon nɛ́ din ɔ́, yě sukpɔ́ mɛ. Badminton, yě sukpɔ́ dín. Yě mɔ ényí lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔnkan xó ná ɖɔ wɛ ɖe ɔ́, é hwe ǎ. É hwe ǎ, é hwe ǎ. Gǎnsú gɔngɔn ɔ́ ká fínɛ́ bɔ mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ nɔ nyi ganjí hweɖénu ɖo fínɛ́. Mi flín mi ɖɔ mɔ̌ din, mi ná flín Aristide Sagbo, Soweto, Georges Boko nɛ́ lɛ́ɛ, yě bló yětɔn. Bɔ mɛɖaxó Germain Mɛhɛntɔ́ ɖ'é nu din, bó ɖo lɔ tɔn bló wɛ. Bɔ mǐ ɖo fínɛ́. Mǐ ná kpɔ́n lɔ̌nyijǐ fɔ́nkan lɛ́ɛ bǐ sín akpáxwé Benɛ́ɛ to ɔ́ mɛ ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ɖo étɔn bló wɛ, lo ɔ́, lɔ̌nyijǐ fɔ́nkan axɔ́sú bǐ ɔ́, é wɛ nyí bɔ̌lu afɔsɔ́xo ɔ́. É wɛ axɔ́sú bǐ ɔ́ nɛ́ nyí bɔ̌lu afɔsɔ́xo ɔ́ nɛ́, Goxonou. Tɛ́ ka zɔ́n bɔ lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔnkan ɖě lɛ́ɛ ɔ́, yě ma ka yi nukɔn lě e ɖó ná yi nukɔn gbɔn ǎ? Ɖó mǐ sɔ́ États-Unis sín to ɔ́ din bó ná kotokwín ná ɖɔ éɖée, yědɛɛ tɛ́nkpɔ́n bó da kotokwín ɔ́ káká bɔ é jɛ fí e ná jɛ é. Mǐ Chine énɛ́ ɔ́, hǐnhɔ́n lɛ́ɛ, yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ bǐ ko tunwun ɖɔ lé afɔ kpó alɔ kpó bɔ è nǎ sɔ́ mɛ bó xo, anyí gbɛtɔ́ bɔ é ná cí ɖɔ lé hwǎn nyɛ ɖé ɖɔ. Jɔn jɛ nyí nǔ énɛ́ lɛ́ɛ a? Ayi, é ɖɔ bɔ mǐ nɔ mɔ sín. É mɔ nɔ ɖě lɛ́ɛ kpɔ́n ɖɔ bló bɔ ɖɔ énɛ́ amɔ ɖé ma bló kpɔ́n xó. Yě nɔ ɖɔ mɔ̌ já, yě nɔ ɖɔ mɔ̌ já. Lo ɔ́, yě ká tɛ́nkpɔ́n bó wa azɔ̌ d'é jí bɔ nǔ ɔ́ é yi nukɔn. Tɛ́ ka zɔ́n bɔ lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔnkan nyí mǐ jó bɔ̌lu ɔ́ dó ɔ́, ɖó bɔ̌lu ɔ́ akpá vo xwé wɛ é ɖe. Mǐ jó bɔ̌lu ɔ́ dó ɔ́, tɛ́ ka zɔ́n lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔnkan ɖě ma ka sɔ́ tɔ́n ta ganjí? Mi mɔ a? Nú è sɔ́ to lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó nɔ tunwun nǔ e nyí ali tɔn é ɖó, é ɖɔ è ma tunwun amyɔ nɔ. É ɖésú nɔ é kún alɔ émítɔn xwé ɖó. Mi sɔ́ Angola nɛ́ din ɔ́, bɔ̌lu afɔsɔ́xo wɛ nyí ɖaxó ɖo dɔ̌n ǎ. Basket wɛ, bɔ nú è ɖɔ mi ná ɖɔ Petro Atlético nɛ́ lɛ́ɛ din, mi ná mɔ ɖɔ a énɛ́ handball wɛ nyí tatɔ́ ɖo fí énɛ́ lɛ́ɛ. Mi kpɔ́n Éthiopie nɛ́ lɛ́ɛ din, kabǐ Kenya nɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, Éthiopie ɖo Éthiopie tlóló fí din, kabǐ Kenya nɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, wezun wɛ sín. Wezun wɛ. Wezun ɔ́, mi á mɔ Tirunesh Dibaba nɛ́ lɛ́ɛ, Bekele nɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, yě wɛ sín. Gbɛtɔ́ ɖe, mi ɖɔ bɔ un flín nyaví ɖé bɔ é nɔ nyí Bekele éyɛ́ ɔ́, Kenenisa Bekele. Mi mɔ ɛ ɔ́, dó akpɔ́n kɛ, alɔ tɔn lě wɛ é ɖe. É kɔn dó wezun. É dó wezun hú bǐ. Mi tunwun nǔ e wa a? É ɖɔ hwenu émí ɖo vǔ ɔ́, azɔ̌mɛxwé émítɔn ɖo nǔ jlɛ́ kpo mɔ̌kpán dó xwé émítɔn gbe. Bɔ tɔ́ tɔn ka ɖó kɛkɛ́ ǎ. É tɛ ɖo akwɛ́ bó ɖo zěmijan kwɛ́ ná nɛ wɛ ǎ, é ɖó ɖě ǎ. Bɔ é ka ɖó nyi azɔ̌mɛ zǎnzǎn, hwemɛ, gbada. Bɔ émí xweyǐgbe ɔ́, émí nɔ sɔ́ wěkwín ɔ́, wěmawlánú mɔ sɔ́ ɖo alɔ mɛ lě, bó nɔ́ dó wezun, bó nɔ́ dó wezun, bɔ é sixú ɖo fí ná gosín bó yi Xɔgbónu din ɔ́, é ko yi bó wá xóxó bó nɔ wá bɔ é nɔ bló mɔ̌ ká bɔ mi kpɔ́n alɔ tɔn, alɔ élɔ́ ɖo lě. É ɖo wǔn jí. Nyaví énɛ́ din alɔ wɛ wa nǔ xá ɛ, alɔ wɛ wa nǔ xá ɛ ǎ. Nyaví énɛ́ nú è bɛ́ wezun ɖo yovógbéjí ɔ́, mi mɔ avǔn e xɔ gblínya kpɔ́n a? É nɔ sɔ́ yě bǐ, é nɔ sɔ́ ɖó yě mɛ bǐ alaga bó yě bǐ alaga. É bló ɖɔ é ko kplɔ́n sín do wɛ. Sékú nɔ hɛn akpan bɔ jɛ kɛ́n. Nǔ ko bɛ́ sín do. Nǔ ko bɛ́ sín do wɛ. Mi kpɔ́n, mi ma ɖɔ xó bó blɛ́ mɛɖé ǎ. É ɖɔ bɔ̌lu afɔsɔ́xo ɔ́ ɖi kútɔ́hún ɖɔhun wɛ. Nǔ e nɔ ma ahwan lɛ́ɛ jɛ́n nɛ́ sín, nǔ e nɔ ma ahwan lɛ́ɛ, ényí è ɖɔ è bɛ́ kútɔ́hún ɖo fí ɖé din ɔ́. É ɖɔ gǎngán kɔn jɛ gbe bó ɖó anaga yɔ nɔ sú hɔn dó ta wɛ ɖɔ. Ɛ já ɖe. Un jǎwe fí din nú un mɔ vɔn ɖé mɛ nú un mɔ hwihwi ɔ́, un tunwun ɖɔ kété ɖe ɔ́ ɖíe. Bɔ̌lu afɔsɔ́xo ɔ́ ɖɔhun nɛ́. Nǔ ɖě lɛ́ɛ ɔ́, nǔ ɔ́, mǐ ko nyɔ́ bló ɖé bɔ é ko ɖo ami ló jú nú mì xéɖéxéɖé ǎ ɔ́, nukɔn yi vo ɖé ɖo fínɛ́ ǎ. Lo ɔ́, mi ka kpɔ́n éɖée lɛ́ɛ tíin bó ɖo vǎsɔ́ ɖé lɛ́ɛ tíin, mi kpɔ́n kɛkɛ́ e nɔ kun plage din bɔ mɛɖaxó xɔ ahazmɛ ɖé din ɔ́, kɛkɛ́ ɔ́, è nɔ ná akwɛ́ ɖě cóbó nɔ kpɔ́n ǎ. Wezun e nɔ dó bɔ è nɔ yi bɔ sín Banikoara wɛ a, Tanguiéta wɛ a, Djougou énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, kɛkɛ́ ɖo ali jí bó ɖo yiyi wɛ kɔn, mɛ lɛ́ɛ nɔ cí te bó nɔ aplo xo wɛ ca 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 ca. Mi ka kpɔ́n ɖě lɛ́ɛ, nú nǔ ɔ́ ka ná nyɔ́ kpɔ́n é wa ɔ́, é ná víví nú mɛ. A ka yi kpɔ́n nǔɖé bó bló lě, étɛ́ ka dó mì bɔ un yi bló énɛ́ jí ɔ́? Un mɔ ɖɔ nǔ ɔ́, nǔ sín do wɛ ko nyí bɔ bɔ̌lu afɔsɔ́xo ɔ́ ɖi lě ɖɔ gbɔn é ɔ́, bɔ un ɖɔ ɖo zojagě ɖɔ sport roi ɔ́, iye wɛ xɔ́sú ɔ́ jɛ́n yɛ ko nyí bɔ xɔ́sú ɔ́ jɛ́n yɛ bɔ ɖě wa gbɔn sɔ́ ɖe ǎ. É sɔ́ si yí mɛ ǎ. Lo ɔ́, nú mi kpɔ́n Angola nɛ́ lɛ́ɛ din lě un ɖɔ nú mi nɛ́ ɔ́, nú è ɖɔ basket nɛ́ lɛ́ɛ ɖe ɔ́, nú mi yi mɔ bɔ̌lu xotɛn ɔ́, é nɔ gɔ́ bó nɔ ɖo túbá túbá. É bló ɖɔ yědɛɛ yě ko sɔ́ nǔɖé ɖó te sín do. Bɔ yě ko bló nǔ bɔ é ko cyán yě kpó ɖo vǎsɔ́ lɛ́ɛ ká bɔ é ko, mi mɔ ɖɔ nǔ e kplɔ́n mɛ, nǔ e kplɔ́n wɛ nɔ má mɛ. Má mɛ, bɔ é ko má yědɛɛ sín do wɛ zɔ́n bɔ énɛ́ ɔ́, é ɖó ami ló jú yi xéɖéxéɖé ɖo fínɛ́. Fí e mǐ ɖe din é ɔ́, Benɛ́to ɔ́, mǐ ɖo gǔdo ɖésú. Mɛ̌ mɔ ɖɔ dɛ̌dɛ̌ wɛ gi nɔ bí. Hweɖénu wá yi ɔ́, Corneille Goxonou, akotokwín ɔ́, gǎn su go su gɔngɔn ɔ́, mǐ jɛ ta tɔn jí ɖo fí nɛ́. Égbé din ɔ́, mǐ bó ɖ'é wú din a kabǐ sɔ́ ɖó nyɛ sɔ́ se nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖě gbeɖé. Éo, égbé din ɔ́, mi mɔ ɖɔ mǐ sɔ́ ɖ'é wú ǎ, mǐ ka gbɔ ǎ, mǐ ɖó mɛ, mǐ ɖo yě mɛ mɔ̌ ɖo mɛ lɛ́ɛ tɛ́ntin. Ɖó mi a kpɔ́n ɖ'ayǐ xóxó nú ɖo akotokwín ɔ́, mɛ ma sɔ́ ɖo mǐ mɛ. Aristide Sagbo Soweto. Tán mɛ nyi ɖo fí ɖo Agbǒmɛ kan mɛ ɖe fínɛ́ dɔn. Bɔ nú mi tunwun mɛɖaxó mǐtɔn René Bewah. É wɛ nɔ yovógbé ɖagbe dó nǔ jí. Yovógbé ɖagbe nɔ Kilimanjaro ee, nú è se nɛ́ kpowun ɔ́, nú é ɖo nǔ ɔ́ ɖɔ wɛ káká ɔ́, akotokwín kpínkpɔ́n jɛ́n ná jló we bɔ nú Aristide Sagbo Soweto. Aristide Sagbo Soweto, mi mɔ ɖɔ è si sɔ́ alǎ ɖó gan tɛn mɛ ǎ. Sagbo Soweto sɔ́ ɖo mǐ mɛ ǎ. É bló étɔn. Akotokwín ɔ́, é ɖo gǔdo yi wɛ kpɛɖé kpɛɖé ɖo Benɛ́to, mi mɔ Georges Boko nɛ́ lɛ́ɛ, yě lɔ bló étɔn. Fí é ka ɖe din, mɛɖé sɔ́ mɔ ɛ gbeɖé ǎ? É lɔ ɖo fí sín, ta kpɔ́n. Fí é ka ɖe ɖó wɛ. Ayisɔnmɔ ɖé ɔ́ se ɖɔ kun sěmijan kpɛkpɛ kpɛ kútɔ́ dó xó wɛ. Xó wɛ yě mɛ yě nɛ́, é wɛ nɔ mɔ yě mɛ e ko wa énɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, é nyí wlɛnwín ɖé ɖe bɔ é ná bɔ yě mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è ko bló énɛ́ din, mi mɔ ɖɔ yě ɖó lě ɔ́, yě mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bó nɔ sɔ́ cɔ́ zǎn din sín. Bɔ mi nɔ yě ɖɔ yě nɔ sécurité wínníwínní lɛ́ɛ yě nɔ bló sín, yě mɛ nɔ bló sín, mi flín ɖɔ yě mɛ ɖé ɖo yě mɛ fí azǎn nabí ɖíe bɔ é xweyǐgbe, bɔ jan jagotɔ́ lɛ́ɛ ján kpɔ́n nukún mɛ n'i. Bɔ é ba akotokwín dó nú mɛ é ɔ́, mɛ ɔ́, jɛ tɛn tɔn mɛ é fa. Jɛ tɛn tɔn mɛ é sɔ́. Yě ɖe lo ɔ́, bo e ná wlí nú mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, é wɛ ma tíin ǎ. Nǔ e mi nyɔ́ wa nɛ́, dǎn kpɔ́nkɛ́ nɔ fínɛ́ din é ɖɔ á, è tunwun ɖo hanlesá kpáxwé. È mɔ nǔnywɛ́ dodó mǐtɔn lɛ́ɛ tunwun, Benɛ́to ɔ́ tán lɛ́ɛ tunwun. É ka bló káká bó fó á, è ɖo nǔ ɖě ná sɔ́ ɖ'ayǐ ɔ́, mɛ élɔ́ din é ko bló, é tunwun étɔn, bɔ è nǎ sɔ́ ɖó fínɛ́. Benɛ́to ɔ́ mɛ è nɔ bló káká ɔ́, é sɔ́ nɔ wá tunwun tɛnmɛ tɔn nú mɛ ǎ. Mɛ akotokwín ɔ́, Germain Mɛhɛntɔ́ ɖo étɔn wú. Mi mɔ yě mɛ Justin Savinel lɛ́ɛ din yě ɖo. Mais moi, nú a ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ ko ja kanbyɔ́ ɖɔ Justin Savinel lɛ́ɛ nǔ ɔ́ ɖíe. Nú a nyí aklúzokúnnyitátɔ́ ɔ́, nyaví ɖé tíin bɔ è blǒ ɖo Benɛ́ totaligbé dɔ̌n, un ɖo nyǐkɔ tɔn wɔn wɛ. Bɔ yě xlɛ́ bɔ é ɖɔ xó ganjí ɔ́, nyǐkɔ tɔn gúdo nyi ɖésú. Wɛ. Boro. Boro. Commandant Boro. É nyi aklúzokún gbe nɛ́ gbe bɔ é da ayihún. Nǔ ɔ́ ɖíe, ta kpɔ́n kɛ. Ényí nɔ towe ɖo nǔ ɖa ná ɖo ɖuɖu wɛ hwɛhwɛ ɔ́, nú a ma ɖu mɛ ɖěvo tɔn ǎ ɔ́. A ɖɔ lé nɔ mítɔn kɛ́ɖɛ́ nyɔ́ nǔ ɖa. Nɔ mítɔn kɛ́ɖɛ́ nyɔ́ nǔ ɖa. Boro nɛ́ lɛ́ɛ din, é bló a ɖó ná bló nǔ ɔ́ bɔ è nɔ sɔ́ ɖó te wɛ bɔ hwɛ ná bló bó ná sɔ́ bó ná kplé yě mɛ e nyɔ́ watɔ́ lɛ́ɛ bɔ è nǎ bló xá we. Bɔ nú hwɛ xo yě ɔ́, yě lɔ ná bló bɔ a nǎ yi dɔ̌n bó ná yi bló bɔ mi nya kpɔ́n nyɔ̌ ɖɔ ko poids plume, poids léger kétékété nɛ́ lɛ́ɛ. Nú hwɛ ka xo te gbó xwí nú mɛ ɖě e ylɔ́ we din ɔ́, é ɖɔ xwí nú wá Ghana bó wá bló ɔ́, akwɛ́ wɛ sín. A ma kpé bó yi alo. É gló we nɛ. Énɛ́ wɛ nú mɛ ná nɔ gǔdo yětɔn, mi kpɔ́n fí e din mi mɔ mɛ axó aɖukɔnu. Bateau. Bateau, bateau. Énɛ́. Énɛ́ nu vǐ tɔn lɔ bló énɛ́ ɖo fínɛ́ ɖo é wɛ bló Parakou tó mɛ sán bi di. Yě bló énɛ́ din nú mɛ ɖěvo e mi ka xo lɛ́ɛ yí jǒnɔ mitɔn mi wá yi bló ɔ́ lo, a ma mɔ akwɛ́ ǎ ɔ́. A si sɛ́ mɛ towe dó ǎ. A si sɛ́ mɛ dó ǎ. Mi ná kpɔ́n jɛ mɛ mɛhɛntɔ́ lɔ ɖó étɛ́ yě bló azǎn bɔ mi ná mɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ súnnu lɛ́ɛ bɔ yě bló, Benɛtɔ́ agba wlɛ́nwlɛ́n énɛ́ lɛ́ɛ bɔ yě bló gɛngɛn ɖo fínɛ́ sín. Lo ɔ́, mɛ e ná nɔ Soweto tɛnmɛ é ɔ́, è ko mɔ ǎ. È ko mɔ ǎ. Bacɛ mǐ ná ba có ná mɔ ɖó un yi flín. Yi mɔ mɛ ɖaxó aɖukɔnu bateau é ɔ́, é ɖɔ xó káká avǐ wɛ bɛ́, bó flín lě lɛ́ɛ jɛ́n gbɛn káká é ɔ́, avǐ wɛ bɛ́ mǐ gbɔ ɖó nǔxó ɔ́ te. È ɖo xó ɔ́ te, avǐ wɛ bɛ́, avǐ ɔ́ nɛ́ é nyɔ́ bɔ é yi hwenɛ́nu nɛ́ mǐ ka se hwenu e nyí hwenu bɔ Soweto gosín fí é ɖɔ lé nǎ bló lě, nǎ bló lě, nǔ wɛ nyí bɔ ɖiɖe mɛ ɖaxó tɔn ná ko fí ɖě to ɔ́ mɛ nìyɛ. Benɛ́ to ɔ́, ɖiɖɔ mlí tɛn ɔ́, mǐ nɔ mi mɔ fí e mi ɖe ya, é ga kpɔ́n kɛ ahe tu nǔ wa ɖé é gbɔn lě, ah! É xo fó mɛ. É fó ɖó fínɛ́. È ko bló xóxó, è ko bló xóxó. È mɔ kókó ɖo asin jí bó sɔ́ gběhan nɛ́ nɔ bló gbɔn. È nɔ sɔ́ nɛ́ sɔ́ ɖó kɛ́n. Kɛ́n ɖokpó. Bó jɛ ɖěvo kpɔ́n jí, è ko Benɛ́tɔ́ è ko bló nǔ nɔ xóxó, è ko bló xóxó. É nǔ e nǎ bló mɛ e bló wɛ è ɖe ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ ná ɖe gbɛtɔ́ sán. Mi mɛ fínɛ́ mi ná kú fínɛ́ ǎ. Mawu e ɖaxó. Mawu e ɖaxó. Yě ná bló jɛ wɛ sín Olú Biga lo. Séverin. A sɔ́ klé sɔ́ fɛ́ ca. Bó kanbyɔ́ se ɔ́ nukún mitɔn mi ná yí. Ɛn ɖo xó ɖɔ ya. É ɖɔ gbětɔ́ mɛ e ko ɖo fɛ́ ca tɔn kó wá ɔ́, é ná kanbyɔ́ nú nɔ fínɛ́ xwí. Xó nyɛ mi ná ya. Xó nyɛ mi ná jó dó ko. Xó nyɛ mi ná jó dó. Mi gbɔ jó xó dó. Jó xó dó. Bɔ̌lu ɔ́ ɖíe nyí axɔ́sú bɔ mǐ nɔ xo. Bɔ énɛ́ ɔ́ wɛ nyí. Cónú mǐ ná wá bɔ̌lu afɔsɔ́xo ɔ́ sín akpáxwé ɔ́, yě mɛ ɖě lɛ́ɛ tíin bó ɖe bɔ è ɖó ná dó gbe tɔn yě. Mi nɔ se Océane Garniero nɛ́ din. Karaté énɛ́ wɛ nɔ bló. Bɔ mɛ ɖaxó Rock Kouenom wɛ xo kpó ɖó ná. Éyɛ́ ɖíe ko un ɖɔ Privé Lekekantin nú mi din. Mi ná se kúnkan ɖé bɔ è nɔ ɖɔ Kiki. Kiki lɛ́ɛ ɔ́, yě jɛ nǔ nyí taekwondo è nɔ bló. O Kiki Jédi lɔ din ɔ́, é ɖo yovo jǎma tomɛ. Bó ɖo afɔ mǐtɔn ɖó te dɔn. Afɔ mǐtɔn ɖó zé ɖó te wɛ bɔ é ɖɔ nǔ e nɔ ylɔ́ ɖɔ Jeux Olympiques bɔ è nǎ bló é ɔ́, lě xo yětɔn e jǎwe é ɔ́, mi ɖó ná bló ján. Énɛ́ wɛ tɔ́n bɔ CNSOB dǎgbó lɔ̌nyijǐfɔ́nkan lɛ́ɛ tɔn bǐ bɔ mɛ ɖaxó mi ná vɔ wá kpacɛ ná ɔ́, é tɛ́nkpɔ́n bó ná nǔ e nɔ ɖɔ bourse yě mɛ atɔn. Yě mɛ atɔn. É zin kwɛ́ dó va yětɔn mɛ bó ɖo. É tɛ́nkpɔ́n káká bó yi Noël Yarigo din élɔ́ ɖ'é mɛ. Kɔ́ nú Odile Ahɔwanu bɔ yě ɖo dɔ̌n bó ɖo yěɖée gbéjé kpɔ́n wɛ. Fí e mi ɖe din é ɔ́, Kiki ɔ́ é bló nǔɖé azǎn bǐ sín bó yí nǔ e nɔ ylɔ́ ɖɔ bronze nɛ́, é yí ɖokpó Benɛ́ to ɔ́. Océane Garniero élɔ́ ɖo kanvan wɛ ɖésú. Bɔ mǐ mɔ ɖɔ mǐ ná dó gbe nú mɛ nɛ́ lɛ́ɛ lɔ má ɖɔ nǔ wa wɛ ɖe ɔ́, é ɖe wú ɖó dɛ̌dɛ̌. Gankún e nɔ da gbɔn ɖɔ pétanque nɛ́ din ɔ́, agbahwlɛ́nhwlɛ́n gɛngɛn gbɛ ɔ́ bǐ tɔn ɖo lě xwe 2022 ɔ́, Benɛ́ to ɔ́ mɛ wɛ ɖe ayé jí. É wɛ nǎ bló ɖe. Benɛ́ to ɔ́ mɛ nǎ bló ɖe. Jǒnɔ lɛ́ɛ bǐ ná gosín fí tɛntɛn. Jǒnɔ lɛ́ɛ bǐ ná gosín fí lɛ́ɛ bǐ. Énɛ́ mǐ ná sɛ́ alɔ nú mɛ ɖaxó e kpacɛ nú nǔ énɛ́ ɖo mɛwigbé ɔ́ mɛ bǐ ɔ́, Benɛ́ toví wɛ sín. Ibrahima. Benɛ́ toví wɛ. Ɛɛ, Benɛ́ toví wɛ. Kpacɛ nú bǐ. Bɔ é tɛ́nkpɔ́n bó xo kan káká bɔ Benɛ́ to wɛ ná. Éyɛ́ ɖokpó wɛ ǎ mɛ. Mi kpɔ́n bɔ̌lu alɔsɔ́xo e nɔ ɖɔ handball din ɔ́, Benɛ́ toví wɛ sín. Gbɛ ɔ́ mɛ, mɛwi to ɔ́ mɛ bǐ bó kpacɛ nú Tunisie ví lɛ́ɛ wɛ, amɛn. Mɛwi toví wɛ nyí Arɛmu Mazuru. Benɛ́ toví wɛ, bɔ é lɔ ɖ'é wú. É xlɛ́ ɖɔ lé mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo nukɔn nú nǔ lɛ́ɛ ganjí. É xlɛ́ mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo nukɔn nú nǔ lɛ́ɛ bɔ yě ɖ'é wú dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌ ɖó é mɔ ɖɔ é kún nɔ sɔ́ nǔ jó nú nǔvɔ́nɔ ɖé ó. Yě nyɔ́ bló wɛ zɔ́n. Bɔ sɔ́ nú yě dɛ̌ ɖokpó wɛ yě ɖ'é wú hǔn. Mǐ mɔ Nathanaël Koty nɛ́ din ɔ́, éyɛ́ wɛ kpacɛ nú rouleur énɛ́. Rouleur. Ahan ɖo xá ɖ'ayǐ mǐ mɔ ɖɔ xɛsi ɖé ma xɔ é wɛ. Yě sukpɔ́. Yě sukpɔ́. Mɛxatɔ́ mɛ ɔ́ nɔ nyí mɔ̌. É nyí afɔkpa e nɔ dó gbɔn wezun nu é wɛ. Bɔ nɔ dó bɔ nɔ bló. Nya vǐ e fínɛ́ mɛ ɔ́ ɖɔ Raoudatou Demba Diallo. Nɛ̌ din ná bló sunví yɔ̌yɔ́ ɖé? Bɔ zěwěkúntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě xo sa nú vǐ ɔ́ ɖo bɔ̌luxotɛn ahɔngán Souvé Mathieu Kérékou tɔn ɖó ɖo kɛkɛ́ tɔn kún wɛ. Yě kun ván zǎnyɛ xú vǐ ɔ́, bɔ é ná kɛ nu é ɔ́, asá tɔn ɖokpó wɛn. Bɔ nɛ̌ ka kpo sun yɔ̌yɔ́ ɖé bɔ é ná yi agbahwlɛ́n gbɛ ɔ́ bǐ tɔn ɖo cí ɖɔ Ejípti ɔ́ mɛ mɛwito ɔ́ tɔn wɛ ná nyí. Bɔ vǐ nɛ́ nɔ ɖo avǐ ya wɛ. Azɔ̌mɛví wɛ n'i, bó kɔn nɔ lɛ́ wa azɔ̌ bɔ é kpan, é nɔ wa azɔ̌ ɔ́ ɖésú. Bɔ è blǒ káká yi ɔ́, mɛ lɛ́ɛ bǐ nɔ ɖɔ: "Ó, é ná yi din a, é ná yi din a?" Mi tunwun é yi lɛ́ yi siká gěgé tɔn a? Kpódó afɔ. Yě bló bó dó gan fó bló nǔ lɛ́ɛ bǐ bɔ é yi ɔ́, é lɛ́ wá. Bɔ Nathanaël Koty wɛ nɔ nǔ énɛ́ nu bɔ è bló. È bló bɔ è gbɔn dotóoxwé lɛ́ɛ bɔ è zán kwɛ́ vásúvású. Lo wɛ ka yi ɔ́, é súnsún ɖo así nú mi. Súnsún ɖo así nú Benɛ́ to ɔ́, yɛ kpódó Abraham nɛ́ lɛ́ɛ kpó. Bɔ mi mɔ mɛ e kpacɛ nú lɔ̌nyijǐfɔ́nkan nɛ́, Marie Tchibozé kpó Franklin Awuno nɛ́, yě jɛ wɛ ɖé nú. Mi mɔ ɖɔ yě ɖ'é wú, yě sɔ́ nǔɖé ɖó te nú bɔ̌lu afɔsɔ́xotɛn Souvé Mathieu Kérékou tɔn. Bɔ azǎn 15 gbe tɛgbɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ nǔ ɔ́ ɖɔ Cotonou Skating Open. Bɔ è nɔ bló tɛgbɛ. È nɔ bló tɛgbɛ. Azǎn 15 gbe tɛgbɛ. Azǎn 15 gbe tɛgbɛ, we ɖo sun ɖokpó mɛ. Bɔ è nɔ bló nú mɔ̌kɔtɔn yɛ bló wɛ jɛ́n wɛ nyí ɔ́, yɔkpɔ́ kpɛtí yɛ ná vǎsɔ́ wɛ. Bɔ è nǎ yi mɔ̌ bó zán wɛ. È nǎ yi mɔ̌ bó zán wɛ. Bɔ̌lu ɔ́, nɛ̌ mi ka xo gbɔn tɔn? Bɔ̌lu din ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó din ɔ́ ná xo alɔ nú gǎn Ɔzádomeki, bó xo alɔ nú Mathurin de Chacus. D'accord kɛ? Oui. É jɛ kpɔ́n bɔ é lín, bɔ é ná bɛ́ championnat ɖé, bɔ é ná bɛ́ ká bó yi fó ɔ́. É ya. Tɛ́ dó avaja mɛ bɔ. Ee, é glɔ́, o mɛ ɖě ko bló lě, mɛ élɔ́ din ɔ́, éo, a ma bló àwọn ago ma yi wɛ. Championnat mǐtɔn énɛ́ din ɔ́, azǎngagbe e wá yi énɛ́ ɔ́, é championnat ɖo fífó wɛ. Bɔ championnat fí e mǐ ɖe xó ɖɔ nú mi wɛ din é ɔ́, é bló káká bɔ é kpa azǎn tótó ɔ́, mɛ ɖé ko tunwun, mɛ ɖé lɛ́ɛ kétékété mi ka kpɔ́n káká ɔ́, yě ɖ'é wú lisinlisin è nɔ fa wezun ɔ́ ɖe, ɖó è bló káká gbɛtɔ́ atɔ́ɔ́n wɛ ɖo te ná jɛ wɛ ɖo première division ɔ́. Gbɛtɔ́ atɔ́ɔ́n, bɔ có lě ka ná xo azǎn tótó ɔ́, è ko tunwun mɛ ɖo te ná jɛ wɛ ɖě ǎ, nǔ ɖokpó tíin. Dynamo Agbǒmɛ tɔn din ɔ́, éyɛ́ mɔ éyɛ́ ná jɛ te. Tɛ́ Agbǒmɛ lɛ́ɛ jɛ ná jɛ te. Azɔ̌sinmɛ din ɔ́, yě ná jɛ. Mɛ ka ɖo nǎ xo dó yě wɛ ɔ́. È ko tunwun ǎ. Ee oui, é kplí kan bɔ gǎn lɛ́ɛ sín é fá ɖě ǎ mɛ. Yě ɖe kɔn ɖo fínɛ́ nǔ e mɛ nyí tatɔ́ é ɔ́. Bifu ma nyí ǎ ɔ́, Obeke ka ná nyí. Bifu wɛ nyí ɖuɖéjítɔ́ mɛ ɖaxó nya súnnu sín vǐ lɛ́ɛ. Yědɛɛ wɛ ɖu yě xo ɖɛ mɛ, ká ɖo fínɛ́ ní tɔ́ntɔ́n gbɔn mɛɖé ɖo sɛkpɔ́ yě ǎ, yědɛɛ kpódó Beke mɛ totaligbé sín mɛ lɛ́ɛ wɛ. Yědɛɛ ná kpé xá Soleil, nú yě xo Soleil ɔ́, xó fó wɛ. Obeke ná kpé xá Panthère, yě mɛ Nord tín mɛ lɛ́ɛ, yě mɛ we lɛ́ɛ yě ná lɛ́ kpé. Bɔ nú fífí bɔ mí ya lɛ́ kpɔ́n kpá wegɔ́ nyí deuxième division é ɔ́, totaligbé mɛ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ lɛ́ɛ nǔ ɖa wɛ. Real Parakou tɔn din ɔ́, é ɖa. Éyɛ́ ko ɖo ní ná wá première division. É mɔ Real, é mɔ Dynamo Parakou tɔn mɔ̌ ké. Espoir Savalou tɔn wɛ atɔngɔ́ ɔ́ nyí wɛ. Bɔ akpá tó tɔn xwé ɔ́, Real kpódó Dynamo kpó ná kpé. Nú mɛɖé ma ɖu ɖ'é jí ǎ nyí vɔ̌tɔ́ vɔ̌tɔ́ ɔ́, yě mɛ we lɛ́ɛ bǐ ná. Yě vla nɔ wá fo mɛɖé ká nyí mɛɖé ɖu ɖ'é jí nɛ́ wɛ nyí ɔ́. Káká bɔ din ɔ́, aklúnɔzángbla e jǎwe nɛ́ é ɔ́, é wɛ nyí kése géngéng ɖé, bɔ è sɔ́ ɖó te nú, un sɔ́ mɔ nǔ élɔ́ kpɔ́n Benɛ́ to ce mɛ ǎ. Cóbɔ égbé din ɔ́, bɔ è sɔ́ ɖó te nú bɔ̌lu afɔsɔ́xo mɛ, bɔ è nǎ ná ajɔ mɛ e wa nǔ dó bɔ̌lu afɔsɔ́xo dali ká bɔ xwe ɔ́ fó é ɔ́. Mɛ ɖokpó ɖokpó ná jɛ, mɛ e xo bɔ̌lu hú mɛ wɛ a, mɛ e wlí bɔ̌lu hú mɛ wɛ a, mɛ e dó ɖɔ hú mɛ wɛ a, hwankúntɔ́ wɛ a, bɔ è nǎ bló nǔ énɛ́ ɖo aklúnɔ. Awǎjijɛ lanmɛ nú yě. Bɔ mɛ e nyí ɖuɖéjítɔ́ championnat tɔn é ɔ́, é ná nyí livi wɔ vásúvású. Akpá nukɔntɔn ɔ́, bɔ̌luxotɔ́ ɖagbe ɖó mǐ mɔ bɔ mǐ nɔ mɔ yovo gbéjí hun, bɔ è nɔ ɖɔ mɛ e dó ɖɔ hú mɛ é, mɛ e wlí ɖɔ hú mɛ é, mɛ e dó agǒ mɛ e nyɔ́ kpɔ́n hú mɛ lɛ́ɛ é. Ma ɖó nukún tɔn. Ma ɖó nukún tɔn lě mǐ nɔ mɔ è nɔ nɔ Messi lɛ́ɛ, Cristiano lɛ́ɛ din ɔ́. É nɔ zɔ xó bɛ gbɔn, é gbɔn ajaja mɛ nú. Mɛ e nyí énɛ́ ɖo Benɛ́ to ɔ́ mɛ din é ɔ́, é lɔ ná yá cɔ. Bɔ è nǎ bló nǔ bǐ aklúnɔzángbla mɛ jǎwe. Mi sɔ́ mɔ nɛ̌ kpɔ́n ǎ mɛ. Mi sɔ́ mɔ kpɔ́n ǎ. Bɔ è bló championnat káká. Ɖě lě e è nɔ yi azɔ̌mɛ káká xwe lɛ́ɛ fó din bɔ mɛ̌si lɛ́ɛ ɔ́, yě ma nɔ xwé gbe ɖé ǎ bó yi azɔ̌mɛ káká xwe ɔ́ fó é ɔ́, é wɛ yě lɔ bló. É wɛ yě lɔ bló. Yě lɔ bló bɔ é víví ɖésú. É xlɛ́ ɖɔ akpá lɛ́ɛ bǐ xwíxwí acɛkpikpa mǐtɔn ɖo nǔ ɖa wɛ bó ɖo nǔ títɛ́ gbɔn kaván wɛ. Acɛkpa ɖo nǔ ɖa wɛ ɖésú. É ɖo nǔ ɖa wɛ, é ɖo nǔ ɖa wɛ, é ɖo nǔ ɖa wɛ mɛ. É ɖo nǔ ɖa ɖó ná. Mi ká tɔn mɛ jɛ́n mǐ mɔ ɖe ko xo nǔ ɖɔ lé ayisɔnmɔ ɖé ɔ́, mǐ xo bɔ̌lu ɖé ɖo ayǔnmlísáfɔtɛn ɔ́ fínɛ́. Bɔ̌lu énɛ́ kplá mǐdɛɛ lɛ́ɛ, bɔ mǐ ná yi Éjípti sín to ɔ́ mɛ. Éjípti sín to ɔ́ mɛ bónú mǐ ná yi ɔ́, Tito e ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ gbɔn ka ɖe? É tuto ɔ́, fí e mǐ ɖe din é ɔ́, è sɔ́ lɛ́ kpo nǔ dó wɛ gan élɔ́ mɛ din hǔn, è sɔ́ xwe fí ɖé ǎ. Ɖó bɔ̌lu ɔ́ sunzán élɔ́ mɛ ná bɛ́ wɛ ɖo azǎn 21, è sɔ́ kpo nǔ ɖě dó wɛ ǎ. Mǐ ko tunwun mɛ e nyí danklɛ́n 23 bó ná zé afɔ mǐtɔn ɖó to lɛ́ɛ é ɔ́, émí ba mǐ xa yě nú mi. Mi xa yě kpɛɖé. Ɖó Michel Dussud cyán yě. Mi kpɔ́n danklɛ́n énɛ́ xwe gbe lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mɛ we ɖo championnat mǐtɔn mɛ. E Mawu fó din ǎ ɔ́, mɛ we ɖ'é mɛ. Rodrigue Fassinou ASFAC tɔn, kɔ nú Chérif Kakpo, ɖɔwlítɔ́ Buffle tɔn. È ɖe mɛ we énɛ́ lɛ́ɛ sín mɛ, mɛ mǐ ko tunwun lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ. Mi ná mɔ gǎn yětɔn Stéphane Sessègnon. Mi mɔ Sessègnon, mi ná mɔ Khaled Adenon. Mi mɔ Adenon, mi ná mɔ Poté. Mi mɔ Poté, mi ná mɔ Junior Salmon. Mi mɔ Junior Salmon ɖo gǔdo dɔ̌n, mi ná mɔ Saturnin Allagbé, ná nɔ ɖɔ mɛ, kpódó Fabien Fanol kpó. Mi mɔ énɛ́ lɛ́ɛ, mi ná mɔ David Kiki, mi ná mɔ David Djigla, mi ná mɔ Steve Mounié. Mi mɔ Steve Mounié ɔ́, mi ná mɔ Jordan Adéoti, bá mɔ Jodel Dossou. Désiré Sèkpé, azǎn kpo, Sesivy D'Almeida, mɛ e dó ɖɔ ɖokpó ɔ́ kɔn xá Algérie ɖo fí é, bó ná mɔ Mama Seibou, Rodrigue Fassinou, Anane Tidjani, yě mɛ 23 e cyán lɛ́ɛ, bɔ é xwe Benɛ́ to ɔ́ sín afɔ sɔ́ ɖó te lɛ́ɛ é ɔ́, yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, un wɔn Junior Salmon ǎ, un ka lɛ́ wɔn Barazé Seydou ǎ. Yě mɛ e cyán bɔ è nǎ sɔ́ Benɛ́ to sín afɔ sɔ́ ɖó te, bɔ fí e mǐ ɖe din é ɔ́, yě ko gosín fí sun mɛ mǐ ɖe azǎn tɔn atɔntɔ́ gbe, bó ko yi nɔ Marrakech to ɔ́ mɛ. Mi mɔ nǔ lɛ́ɛ ɖo yɛ jí ɔ́, é víví ɖésú. É víví ɔ́, Sessègnon nɔ ɖo we ɖú wɛ, bɔ mi mɔ a, nǔɖé tí bó víví ɖo fínɛ́. Mi tunwun mɛ e ylɔ́ ɖɔ Sadio Mané ǎ é? Liverpool sín bɔ̌luxogbɛ́ta ɔ́, bɔ̌luxoví ɔ́, bó nyí Sénégal ví ɔ́, eye nyí Ligue des Champions azǎn nabí ɖé din ɔ́. Nyaví ɖé ɖo yě mɛ, bɔ è ylɔ́ ɖɔ Désiré Azankpo. É kpó Mané kpó xo bɔ̌lu sín ɖo Sénégal to ɔ́ mɛ. Yě kpó bɔ̌lu ɖokpó ɔ́, fí ɖokpó ɔ́, fí ɖokpó ɔ́ Sénégal to ɔ́ mɛ. Eye yě jɛ dɔ̌n ɔ́, Azankpo mitɔn é sɔ́ alǒkanmaɖósíké tɔn. Mi mɔ ɖɔ nǔnywɛ́ ɖé, xó ɖé ná sɔ́ sín xó ɔ́ mɛ ɖ'é mɛ. Bó ylɔ́ Sadio Mané. Bó yi ɖɔ xó. Bɔ é ɖɔ Sessègnon ɖo akpá towe a? C'est Sessègnon ní ma ɖɔ xó xá Sessègnon. Bɔ Sadio Mané yi é ɔ́, mi mɔ Sadio Mané nɛ́ a? Liverpool wɛ ɖ'é mɛ. Nú è ɖɔ Ligue européenne des champions, dakpɔ́nkɛ. É ko yí xwe élɔ́ mɛ tɔn. É ɖo mɛ e xo bɔ̌lu hú mɛ bǐ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bǐ xwe élɔ́ mɛ tɔn ba din ɔ́, é ná ɖ'é mɛ bɔ è nǎ cyán mɛ lɛ́ɛ. É hwlɛ́n agba xá Messi énɛ́ lɛ́ɛ bó yí. É yi é ɔ́, é ɖɔ fofó Sessègnon, hwenu nyí hwenu bɔ nyɛ ɖo Sénégal to ɔ́ mɛ é ɔ́, hwɛ wɛ nyí kpɔ́ndéwú ce. Hwenu a ɖo Paris Saint-Germain é ɔ́, mɛ e nɔ mɔ mɔ ɖɔ ná bló ɖi mɛ élɔ́ ɖɔhun é ɔ́, hwɛ wɛ. É ná cɛ nú we, kúdó nǔwiwa ɖě bǐ. Mi kpɔ́n fí e ɖe, mi kpɔ́n fí e Sessègnon ɖe, bɔ é ka lɛ́ tunwun tɛn tɔn mɛ n'i. Bɔ Sessègnon ɖɔ é ná cɛ nú we. Hwi lɔ bo kúdó nǔwiwa nú mɛwito ɔ́ wɛ a ɖe. Hwɛ wɛ zɔ́n bɔ Liverpool ɔ́, é yi Ligue des Champions. A lɛ́ nǔ dó nyi xá Sénégal to wɛ, bó kú dó azɔ̌. Mi ná mɔ ɖɔ mɛɖée zé hwe. Gbenɔkpɔ́, gbenɔkpɔ́, wǎnyí nú mɛɖée, bɔ Sessègnon ɖú we ká, mi ɔ́ Sessègnon nɔ we ɖú wɛ, bó nɔ alɔgǒdé ɔ́ húzú wɛ. Bó bló káká yi ɔ́, yě nǔ ko wɛ bɔ yě ɖo, bɔ é víví ɖésú bɔ kpó élɔ́ kpó din ɔ́, nǎ nú mɛ ma jɔtɔ́ glɛ̌ wɛ. Nɛ̌ ka ɖɔ? Élɔ́ kpɔ́n te hú ɖě ɔ́. Élɔ́ kpɔ́n te hú ɖě ɔ́, mɛɖaxó Corneille Goxonou, mǐ mɔ, bó mɔ ɖɔ lé wá yi e mǐ xo anyǔmlímlí ɔ́ ɖo Akóhǔnú anyǔmlímlí sín afɔtɛn ɔ́ é ɔ́, nǔ ɔ́, é ba ná kpɔ́n te, ba ná kpɔ́n te lě a ɖɔ gbɔn fínɛ́ din é. Bɔ̌lu énɛ́ e xo gbe nɛ́ gbe bɔ mǐ mɔ fínɛ́ nɛ́ é ɔ́, bɔ̌lu énɛ́ ka kplá mǐ din bɔ mǐ ná sixú yi ká nɔ, bó ná tɔ́n ta. É ná kplá mǐ, é ko kplá mǐ wɛ sín. Mǐ ko yi sín lo ɔ́, mi wa. Akpá e xwé mɛ mǐdɛɛ ɖě ɖo Kano é ɔ́, un tunwun mɛ e mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ yě tunwun ǎ. Benɛ́ to ɔ́, é ɖo Guinée Bissau kpó é kpó kpɔ́, bɔ Ghana kpó é kpó ɖo kpɔ́, bɔ è mɔ Ghana mɛ̌ mi ka mɔ? Cameroun to ɔ́. Cameroun ɔ́, éyɛ́ wɛ nyí mɛ e sí wɛ agba ɔ́ wɛ mɛwito ɔ́ tɔn ɖe din é. Ée blǒ wá yi é jɛ wɛ hɛn Égypte ɔ́ bó xo. Nyaví e è nɔ ylɔ́ Vincent Aboubakar é, é wɛ dó ɖɔ ɖokpó nɛ́ nú El Hadary. É wɛ nyí mɛxó bǐ lɛ́ jɛ bɔ̌lu xo, mɛxó bǐ, é ko xwe tɔn sɔ́ xwe dó 40 wú ǎ, é xo nǔ din bɔ é ka lɛ́ bɔ̌lu wlí wɛ din. Michel Dussud có é ná yi ɔ́, é xo xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ kplé, bó ɖɔ mì ná tɛ ɖɛ̌ nǔɖé lɛ́ɛ jí có é ná yi. É nyɔ xó ɖɔ xó é ɔ́, é ɖɔ xó script wɛ, na é ɖíe nɔ ɖɔ xó wɛ, é ɖɔ xó script wɛ. É ɖɔ mǐ má wa ɖan bo blɛ́ mɛɖé ó. Ɖó fí e mǐ xwe é ɔ́, Cameroun kún nyí nǔ bɔ è sɔ́ ɖó ado jí bɔ yɔkpɔ́vú sɛ myɔ dó. È ko se nyǐkɔ ɔ́, é ɖɔ nú è ɖɔ Cameroun din ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ é to mɛ Roger Milla nɛ́ lɛ́ɛ gosín wɛ. Gosín nɛ́. Samuel Eto'o, Patrick Mboma, Bill Tchato nɛ́ lɛ́ɛ sín tomɛ wɛ. É ɖɔ Cameroun to ɔ́ kún nyí to ɖě kpɛví ɖé ó, bɔ éyɛ́ ka nyí nǔ ɔ́ hɛntɔ́ bó lɛ́ jǎwe ɔ́, é kún si lɛ, adohwɛn ná hu mɛ. È nǎ ɖɔ xó, è nǎ ɖɔ Ghana to ɔ́. Agbahwɛ́nhwɛ́n wɛ mǐ xo ɖo xwe élɔ́ lɛ́ɛ mɛ din, xwe 4, xwe 5, xwe 6 nɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, Ghana to ɔ́ nɔ gɔn akpá e è nɔ mɔ có mɔ to tɔn gbeɖé kpɔ́n, é nɔ tɔ́n ján wɛ. Mi kún si ɖɔ mi ná yi xo to nɛ́ lɛ́ɛ bó ná yí nǔ wá xwé ɔ́. Éeǒ, mɛ̌ lo ɔ́, to ɖé mɛ Guinée nɛ́, mi ná sixú xo mɛ ɖokpó, bó ná bló vɔ̌tɔ́ vɔ̌tɔ́. Ɖó nǔ élɔ́, nǔ vodún gbɔn ɖo bɔ̌lu xo élɔ́ mɛ ɔ́, mɛ ɖaxó Akpɔ́nkɛ. Yě mɛ 24 wɛ din. É sɔ́ nyí è nɔ bló bɔ un mɔ gbɛtɔ́ 16 nɛ́ lɛ́ɛ, gbɛtɔ́ 24 wɛ xo égbé din. É bló ɖɔ a xo mɛ ɖokpó, bó tɛ́nkpɔ́n nú è ma xo wá hwi lɔ ma xo mɛ ǎ ɔ́, a mɔ kɛ́n nɛ́ ɔ́, è nǎ cyán mɛ e nyí atɔngɔ́ ɖo fí ɛnɛ, mɛ e nyí atɔngɔ́, mɛ e nɔ nukɔn tɔ́ntɔ́n gbɔn, è nǎ cyán mɛ ɖé bɔ è nǎ yá xo bɔ̌lu ɔ́. Donc Michel Dussud ɖɔ mì lɛ́ɛ ná yi bó ná bló émítɔn, é wú mì kpé. Mais mì ná mɔ ɖɔ élɔ́ ná kpɔ́n te bɔ Benɛ́ to ná xo bɔ̌lu hú ɖě nɔ xo wá yi gbɔn. Michel Dussud, é ɖɔ lé Benɛ́ to mǐtɔn. Ɖó mǐ aflin lɔ ko kpá Benɛ́ to yi kɔn mɛ. Ganjí. Ɖó kplé 2010 ɔ́. 2010. Bɔ mǐ nɔ káká din bɔ wá ɖo yiyi wɛ ɖo 2019, xwe 9 ɖíe gúdo bɔ. Énɛ́ é hɛn bɔ̌lu dɔn klɛ́n ɔ́. É hɛn bǐ gbadá hwe ɖé nɛ́. Ká jɛ bɔ mi ka lɛ́ lɛ́kɔ n'i bó ka lɛ́ wá kplá ɛ wá mɛ. Ée nyɛ wɛ lɛ́kɔ n'i ǎ. Nyɛ wɛ lɛ́kɔ n'i ǎ. Mi aflin hwenɛ́nu mɛ ɖaxó Anjorin hwenu. Bɔ mɛ ɖaxó Sébastien Adjavon ɖo bɔ̌lu afɔsɔ́xo mɛ hwenɛ́nu bɔ sin gbǐɖí ɖe bɔ xó nyɔ xɔ wá sin nyɛ blɛ́ lɛ́kɔ n'i. Xó jɛ́n wɛ mi mɔ ɖɔ Benɛ́ to ɔ́, mǐ yi nukɔn, mǐ bló nǔ jɛ kpo atɔ́ɔ́n dó nukɔn. Mǐ bló 10 mɔ̌, 15 mɔ̌ dó gúdo. Dó gúdo. Mawu ní sɔ́ énɛ́ ɖó la nú mǐ bónú mǐ ní yi nukɔn. Mǐ ní bló 15 dó nukɔn. Bó bló bónú atɔ́ɔ́n e mǐ lin bó bló dó gúdo, mǐ lɛ́ bló dó nukɔn bó ní bló 20. Nǔ e mǐ ná byɔ́ énɛ́, mɛ ɖaxó Goxonu, lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔnkan wú wɛ hwɛ nɔ ɖɔ nǔ dó é wɛ zɔ́n bɔ nǔ ɔ́ ma nú we bɔ lě hwɛ xa Écureuil lɛ́ɛ gbɔn fínɛ́ din ɖíe, nyɛ ma sixú ɖɔ kpé bó ba xa dó. Sɔ́ nǔ dó nya mi lɔ mɛ mi xa mɛ. É mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó. Nǔlí nǔlí wɛ ɖo azɔn kplá mɛ. Mɔ̌ é nyí gbɔn énɛ́, yě mɛ ka xa énɛ́ lɛ́ɛ din é ɔ́, mɛ ɖaxó Goxonu, bɔ Dussud éyɛ́ kpɔ́n bó cyán bó cyán bó cyán énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ hɛn mǐ akanjɛ yě wú ɖɔ lé, lě e ɖiɖɔ gbɔn ɖɔ lé mǐ bló mǐtɔn é ɔ́, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ yi dɔ̌n din ná sixú kpé wú bó bló e mǐdɛɛ lɛ́ɛ ná ba é ǎ, ɖó é ba mǐdɛɛ ɖe wɛ nyí ɖɔ lé è ní fɛ to mǐtɔn nyi yi nukɔn ɖo bɔ̌lu xuxo ɔ́ mɛ. É ná kpa mǐ. É ná kpa mǐ. Mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná bló lo ɔ́, è nɔ gbɔ adɔ ɖó mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ nyanya wɛ è nɔ dó mɛ. Lo élɔ́ ɔ́ é ná kpa mǐ. Ɖó mi kplɔ́n lě xwlé 2010 kpó 2004 kpó énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nú mǐ kpɔ́n mɛ e cyán bɔ è yi agbahwɛ́nhwɛ́n lɛ́ɛ é ɔ́, gbɛtɔ́ gěgé ɖe, bɔ è mɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ kpɔ́n bɔ è mɔ yě bǐ Tunisie tɔn bɔ è byɔ́ dó blúblú kpowun wɛ. Bó xa nǔ jí bó yi bó lɛ́ jǎ bá xwé. Mi kpɔ́n nǔkɔ énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, un ɖo mɛɖé nu ɖo nǔkɔ ná xa wɛ ǎ, ɖó hǔn nǔkɔ ná xa wɛ ǎ. Mɛ bɔ lɛ́ flín nǔ xóxó. Asɔblɛ́nú gěgé ɖé mɛ. Mi mɔ hwenu din ɔ́, mi ná mɔ mɛɖé mɔ ɖɔ Houga Rachidou bɔ nǔkɔ ɖo kpɔ́ hɛn élɔ́ din ɔ́, tá kpɔ́n kɛ. Oui. È tunwun Benɛ́ toví élɔ́ lɛ́ɛ bɔ è mɔ ɖɔ nyɔ̌nu ní xɔ nú mi ná ɖó xa nú mi ɔ́. Sɛsɛnyon nɛ́ din ɔ́, Turquie to ɔ́ mɛ wɛ é ɖe. Bó ko xo bɔ̌lu, bó yi deuxième division bó ko lɛ́ wá nukɔn xá bɔ̌lu xo tɔn din. Poté nɛ́ din ɔ́, éyɛ́ ko bló Apoel Nicosie ɖ'ayǐ, bó ko lɛ́ lɛ́kɔ bó wá Adana Demirspor xo bɔ̌lu tɔn. Poté nɛ́ din mitɔn éyɛ́ xo bɔ̌lu, mi tunwun bɔ̌lu xotɛn e nɔ ɖɔ Santiago Bernabéu a? Yě nɔ ɖɔ bɔ nɔ se. Real sín bɔ̌lu xotɛn ɖésú din, Poté xo bɔ̌lu dɔ̌n kpɔ́n sín. É xo Ligue des Champions kpɔ́n. Bó sá afɔ anyǔ ɖo fínɛ́ bɔ sá afɔ anyǔ ɖo fínɛ́ kpɔ́n wɛ mɛ nukɔntɔn e xo bɔ̌lu xo énɛ́ gbé bɔ bɔ̌lu xotɛn kpɔ́n é. Nyɛ fí nyɛ ná yi fí yɛ dun gbɛjɛ vɔ wɛ sín. Dɔgbɛ yi dɔgbɛ wɛ. Mi mɔ yo Kútɔ́nuví lɛ́ɛ nɔ cí xutó mɔ xu ɔ́ tó kabǐ pont jí akpɔ́kpá bɔ ɔ́ ɖo nǔ ɖe photo ɖe wɛ selfie bɔ nɔ jǐ mɔ fínɛ́. Gbɛjɛ vɔ sín. Eyi. A ɖe photo sɛ́ dó mi. Photo kpo mɔ photo mi mɔ photo yɛ ná kpácá mi. Mi mɔ mi kpɔ́n Saturnin Allagbé nɛ́ din ɔ́ nɔ wlí bɔ̌lu ɖo Niort. É wɛ nyí mɛ e nyí bɔ̌luxotɔ́ gbɔnzɛ́n yi sɔ́ xwe élɔ́ mɛ é ɖo. Mɛ nɔ wlí bɔ̌lu ganjí lě. Ɖo deuxième division ɔ́, é ɖo yě mɛ sín. Ɖo bɔ̌lu xuxo éyɛ́ tɔn mɔ yě sɔ́ ɛ sín. Fabrice Vanhove ɔ́, Mayala nǔkɔ e si ylɔ́ ǎ, é sukpɔ́ dín. Élɔ́ première division é ɖe Turquie sín. Eye kpɔ́n mɛ e cyán lɛ́ɛ bǐ é ko mɔ ɖɔ lé yě ɖe ali ɖé ali ɖé nú bɔ̌lu xuxo ɔ́. Ali ɖé nyaví ɖé tún nɔ ɖɔ Sébio yo na un ylɔ́ nǔkɔ fɔ́n gbé ɖó nyaví Ajanu wɛ. Sébio Soukou. Bɔ yɛ ɔ́ Akplaxwéví wɛ. Jalɛ lɔ ballon xo wɛ ganjí lɔ. É ɖɔ c'est bien suku ɖó nukɔn ylɔ́ mi amɔ̌ é ylɔ́ dó Ajǎgbé mɛ, mi ná é fɔn ylɔ́ akpónkɛ din ɔ́. Akpónkɛ. Ganjí. É mɛ ma gán akpónkɛ. Mi amɔ̌ ɖɔ é mɔ ɖɔ c'est bien suku ɖe din ɔ́. Éyɛ́ ɔ́, Allemagne to ɔ́ mɛ wɛ ɖe sín. Xá Togo to ɔ́, mi mɔ nǔ e dó sin ɔ́ sín. Sɛ́nsɛ́n ɔ́ xo ǎ. Agě bɔ mi ka nukɔntɔn e o David Djiga dó wɛ ná ɖɔ sín. É ma nyí Dossou lɛ́ɛ bló nɛ́. Yě ɖ'é mɛ. Khaled Adenon din ɔ́, é xo bɔ̌lu ká xwe ɔ́ fó. Mi kpɔ́n, mi ná mɔ Olivier Verdon, nyaví yovo e ɖo yě mɛ é ɔ́, é xo bɔ̌lu sín. É kɔ Espagne to ɔ́ mɛ wɛ é yi din sín. Espagne to ɔ́ mɛ din é ná xo Espagne sín championnat jǎwe din é ná xo sín. Mi ná mɔ ɖɔ Sósyɛn lɛ́ɛ wɛ. Sun glegbenu wɛ. Mi ka mɔ ɖɔ lé yě ko ɖo afɔ sɔ́ bɔ̌lu ɔ́ wɛ kpɛɖé kpɛɖé ɖo fí ɖé fí ɖé ɖě mi se ɖɔ lé ayisɔnmɔ ɖě wá yi ɔ́, yě xo bɔ̌lu kpódó to ɖé kpó, bɔ zaan ɖé din é ná lɛ́ xo kpó fí ɖěvo kpó. Énɛ́ lɛ́ɛ tɛ́ lɛ́ɛ gɔ́n ɖe fí mɔ̌ lé? Ayisɔnmɔ e wá yi nɛ́ é jɔ taátagbe nɛ́ wá yi é wɛ. Ganjí. Yě xo bɔ̌lu xá Guinée to ɔ́ ɖo Marrakech. È nǎ gbéjé lanmɛ kpɔ́n bó ná mɔ ɖɔ nǔ ɖě mǐ ná bló ɖó bɔ̌lu e ná xo wɛ mǐ ɖo Ghana, Égypte mɛ ɔ́. Akpɔ́nkɛ. Nukɔntɔn xá Ghana sɛ́sɛ́ ɔ́ jló ná xo ǎ. Cɛkɛ tɛ́ ka jɛ? Mi flín, mi tunwun, mi flín Pavaza. Pavaza. Ganjí, nya e mi tɔ́. Pavaza sín xɔxɔ ɖe ɔ́, ó ɖe kɔn ká jɛ fí. Oco. Ɖó è ɖɔ sɛ́sɛ́ ɔ́ ko yí koklójónɔ ɖokpó ɖo Blida xá Algérie to ɔ́, bó ko lɛ́ yí élɔ́. Bɔ din ɔ́ yě ɖɔ nú Benɛ́ to ɔ́ ɖɔ nyaví mitɔn sɛ́sɛ́ nyɔ́, é ná xo bɔ̌lu kpudó kpudó atɔn é ɖɔ xó ɖe a? É wá ya din ɔ́, sɛ́sɛ́ nyɔ́ jló ná xo bɔ̌lu énɛ́ ǎ. Xá Ghana to ɔ́ jló ná xo ǎ. É ná ɖo alɔ gba bo kpɔ́n sɛ́ dó. Wegɔ́ wɛ é ná wá xo. Bɔ è nǎ tɛ́nkpɔ́n, é ka ɖo nǔ wa wɛ ɔ́, có nú vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo tɛ́nkpɔ́n yi wɛ din hwenu mǐ lɛ́ɛ, có è nǎ yi tɛ́nkpɔ́n ɔ́ lo. È wa azɔ̌ ɖé lɛ́ɛ yě wú. È nɔ gbéjé lanmɛ kpɔ́n bɔ un ɖɔ éyá, è nɔ bló tɛ́nkpɔ́n wěwé ɔ́, bɔ è nɔ bló énɛ́ lɛ́ɛ. É wɛ è kpé xá Guinée to ɔ́. Guinée to énɛ́ è kpé xá é ɔ́, nyaví sɛ́sɛ́ ɔ́ jɛ́n ka dó ɖɔ ɖokpó ɔ́ sín. Dede vlaŋ wɛ sín. É bló bɔ̌lu ɖé fínɛ́, bɔ sín Mounié tɛ o dó lɔ, avǎnkúntɔ́ ɔ́ gbɛ́. É ɖɔ lé énɛ́ kún yi xɔ ɖé mɛ ó. Bɔ yɛ sɔ́ bó xo yɛ byɔ́ mɛ wɛ sín. Mǐ ma ɖɔ xó blɛ́ mɛ ɖé ǎ o. Xó ɖɔ ní ɖɔ dó jǐ ǎ mɛ. Do ɖɔ ɖé ǎ ɖe. Do ɖɔ ɖé ní mɛ ɖé sise wɛ ǎ mɛ, mɛ ɖé ka mɔ mì wɛ ǎ mɛ. Bɔ̌lu ɖě xo é ɔ́, é sɔ́ cɛ́jú 45 nukɔntɔn ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó kpó tɔn kpó wɛ. 45 nukɔntɔn ɔ́, Benɛ́ toví lɛ́ɛ tɔn wɛ. 45 wegɔ́ ɔ́, mɛ élɔ́, Guinée ví lɛ́ɛ tɔn wɛ. Yě xo bɔ̌lu ɔ́. Lo ɔ́, énɛ́ è blǒ é ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ è nɔ ɖyɔ́ gbɛtɔ́ ayizɛ́n. Tɔn mi ná mɔ ɖɔ nú bɔ̌lu xo nú mɛ ɖyɔ́ mɛ ɖé, sísún byɔ́ mɛ, sagbo byɔ́ mɛ ɔ́, bɔ̌lu ɔ́ nɔ xwe tɛ́ ǎ, é nɔ xwe tɛ́ ǎ. Afɔ lɛ́ɛ nɔ hánnyá. Mɛ yě xo bɔ̌lu, yě xo bɔ̌lu bó tɛ́n nú ɖokpó bá yě xo Guinée ɔ́. Sunzán mɛ mǐ ɖe din azǎn tɔn 18gɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, yě ná lɛ́ kpé xá Mauritanie to ɔ́. Yě kpé xá Mauritanie to ɔ́ fó ɔ́, yě ná sɔ́ nǔ bó ná yi Ismaïlia to ɔ́ mɛ. Fí e ná zín agete ɖé wɛ Benɛ́ to ɔ́ ɖe bó ná xo bɔ̌lu lɛ́ɛ ɖo dɔ̌n nɛ́. Fí e ná zán agete ɖe bó ná xo bɔ̌lu lɛ́ɛ ɖo dɔ̌n é nɛ́, a ɖɔ din é ɔ́, é nya ɖo xó ɖɔ káká bó ná wá jɛ fí e ná jɛ é ɔ́, a nɔ lɛ́ yi agbɔ̌n jí kpɛɖé ɖó a ɖɔ lé cɛ́jú 5, 45 nukɔntɔn lɛ́ɛ ɔ́ lé, é nyí Écureuils lɛ́ɛ tɔn, bɔ 45 wegɔ́ ɔ́ lé, é nyí tɛ́tó wɛ hun lɛ́ɛ tɔn, Guinée ví lɛ́ɛ tɔn. Nɛ̌ é ka ɖɔ gbɔn bɔ 45 we lɛ́ɛ bǐ? É mi mɔ a? Nú mi Dan Clé nyɛ mɔ énɛ́ wá yi é ɔ́, é gbɔn vo ɖe ɔ́. Ɖó mi ná mɔ ɖɔ é xo kpɛɖé ɔ́. Mɛ élɔ́ din ɔ́, có mɛ ná yi Marrakech ɔ́, yě yi fí e mɛ ɔ́ nɔ yi Ifrane. Maroc sín to ɔ́ mɛ bɔ fí ɔ́ ɖo só jí. Bɔ nú mi mɔ yě ɔ́, xɔ gbli ama nyaví ɖé tɔn ɖɔ Roger Propos. Bɔ é wɛ nyí mɛ e nɔ kpé nukún dó wezun dídó ɖo dɔn akɛ́n lɛ́ɛ wú é ɔ́, é ɖó xá yě wɛ sín. È nɔ fɔ́n só bó nɔ yi bó nɔ wá bɔ è nɔ gbéjé mɛ ɖé kpɔ́n we gbe ɖokpó. Ablo énɛ́ we gbe ɖokpó. Ablo énɛ́ we gbe ɖokpó, wezun wɛ nyí wezun mǐtɔn mǐ nɔ yi bɔ̌lu xo tɛn ahɔngán tɔn Mathieu Kotoumo lɛ́ɛ lɛ́ɛ ɖě we atɔn we wɛ ǎ mɛ kpɔ́n kɛ. An dó wezun mɛ xɔ gbli. Ní kpɔ́n bɔ̌luxotɔ́ kabǐ wezundótɔ́ agbɔnzɛ́n Tunisie to, Maroc to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, fí e è nɔ bló ɖe lɛ́ɛ nɛ́ sín, bɔ yě bló énɛ́ ɔ́, bɔ yě xo bɔ̌lu ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ agbɔ̌n ɔ́ ɖo wǐwá wɛ, agbɔ̌n ɔ́ ɖo wǐwá. Lo ɔ́, mi ná è ɖo mɛ lɛ́ɛ ɖyɔ́ wɛ ɔ́, mɛ fí ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ é lɛ́ ɖe xó é ɔ́, fí ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ énɛ́ ɔ́ xɛsi sɔ́ ɖ'é mɛ ǎ. Gǔdo din ɔ́, ɖó gǔdo ɔ́ mǐ nɔ ɖi xɛsi. É bló é ɔ́, mi ná mɔ Khaled Adenon. Bɔ kan jí dě ɔ́, é bɛ́ tlóló é ɔ́, é sɔ́ David Kiki ɖó fínɛ́. Bɔ kɛ́n ɖokpó dɔn ɔ́, é sɔ́ Barazé Seydou, bɔ nukɔn yětɔn fínɛ́ ɔ́, Jordan Adéoti kpódó Olivier Verdon kpó. Ée è wǎ bló é ɔ́, é wá ɖyɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́. Mais é ɖyɔ́ Verdon ǎ, é ɖyɔ́ Adenon ǎ. É bló gǔdo ɔ́ din ɔ́, Adenon nɔ din kó ɖó xwe 33 sín, bó ka ɖo baba yětɔn nyɛ ɖo fínɛ́, ɖó nukɔntɔn mǐtɔn nukɔn ylɔ́ ya. Maréchal. Noël Maréchal sín ahwangán. Ahwangán. Kan jɛgijɛgi lɔ. Kan jɛgijɛgi wɛ. É ɖo fínɛ́. Olivier Verdon, nyaví énɛ́ ɔ́, nyaví ɖé kún gbé mǐ ná dó nú mɛ e ko lɛ́ wá lɛ́ɛ. Un tunwun mi mɔ wěkwín e ɖo tíntɔ́n ɖ'ayǐ hwenu mǐ xo bɔ̌lu xá Togoto ɔ́ ǎ, kpɔ́n kɛ. Mǐ xo bɔ̌lu xá Togoto ɔ́ bɔ mǐ ma ɖo ɖuɖu wɛ ǎ ɔ́, ée yě yí gbɔjɛ́ 45gɔ́ ɔ́, fínɛ́ mɔ ɖɔ nyaví élɔ́ ta mǐtɔn wɛ ɖu kpowun. É bló lě, é si jɛ ɖo tomɛ fí ǎ, é si jɛ ǎ, é si jɛ ǎ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Togo si wá fí bó xo Benɛ́to ǎ, asyátín Benɛ́to tɔn, é si wá dada hwegbɛ́da ayikún jí bó kúngban jí bó xo mǐ ǎ. Eya, mɛ ce lɛ́ɛ mi, cí te, mi cí te, mǐ ná xo é. Bó é wɛ ka nyí nukɔnnɔtɔ́ capitaine tɔn ǎ. Bó wá, bó ɖɔ, bó ɖɔ kpé wá gbé. Mi kpɔ́n bɔ̌lu e xo wá xá Guinée to ɔ́. É da ayihún ǎ. É da ayihún ɖo fínɛ́. Yě dɔn agbɔn sín bǐbɛ́nu ká yi fífónu. Dɔn agbɔn. È lɛ́ dɔn ganmɛ dó ganmɛ jí có ɔ́. É bló bǐ káká có. O nyaví mɛ Gassama wɛ xíxá Togoto wá. Mi ná lɛ́ wá ɖɔ mɛ. Gassama énɛ́ din ɔ́, un ɖó ná ɖɔ mi có mi ná fó, mi ná yi bɔ̌lu mɛwítɔ́ tɔn có nǔɖé jɛ dɔ̌n bɔ è ɖó ná ɖɔ ɖésú. Bɔ̌lu énɛ́ xo é ɔ́, Olivier Verdon xo bɔ̌lu hǔn. Aɖé nɔ lɛ́ xo bɔ̌lu. Bɔ mi kpɔ́n o nyaví e nɔ ylɔ́ ɖɔ Emmanuel Imorou ɔ́, é wá bó ɖyɔ́ David Kiki ɔ́. Nɛ̌ gbɔn ɔ́ ɖɔ centre, xɔmɔ bɔ̌lu ɔ́ tó bó gbo mɛ ɖě we ɔ́, ca wɛ a nɔ ná. Ca atɔn wɛ é bló kplu dó kplu dó hǔn. Bó kɔ lɛ́ mi kpó anyǔ, mi anyǔ mɛ. Ée Kiki nɔ fínɛ́, ma mɔ ɖé gěgé ɖé nɛ́. É bló ɖɔ é ɖó milieu Sɛ́sɛ́nyɔ́ nɔ wá gǔdo bó nɔ yi. Nyɛ ɖo kpó é kpó é ɔ́, Sɛ́sɛ́nyɔ́ nɛ́ ka ɖo bɔ̌lu nukɔntɔn ná xɔ Ghana wɛ ǎ nɛ́. Alɔ tɛ́ wɛ mǐ ka ná dó ɖu ná? Mɛ̌ mɔ ɖɔ taká mɛ Dusi e ɖe ɔ́, nú mǐ yi xo Guinée xo mǐ wɛ din ɔ́, awakanmɛ ná kú ná kú yi. É wɛ mɔ ɖɔ mí ná sɔ́ Sɛ́sɛ́nyɔ́ sɔ́ dó fínɛ́, bɔ é ná xo bɔ̌lu ɔ́, bɔ è nǎ mɔ ɖɔ á mɛ élɔ́ kpo ɖo fí. Yě xo hǔn, mi kpɔ́n nukɔn dɔn ɔ́, Simuníe, éyɛ́ ɔ́, nú mi si sɛ́ bɔ̌lu atɔ́ɔ́n dó ɔ́, nú é mɔ atɔ́ɔ́n lɛ́ɛ ɔ́, mi mɔ nǔ dó sin ɖo Gambie to ɔ́ mɛ ǎ é? É yi jǐ hú yě bǐ, bó xo bɔ̌lu dó ɖɔ ɔ́ mɛ, bɔ è bló. Jɔdɛl Dossou nɛ́ lɛ́ɛ, ana È kpɔ́n kpowun ɔ́, mɛ ɖaxó Goxonu, lě e a ɖo nǔ ɔ́ tínmɛ gbɔn fínɛ́ din é kpɔ́n kpowun ɔ́, mɛ ɖɔ lé jiɖiɖe ɖe ɖo bɔ̌lu ɔ́ xuxo tɔn din tɔn e xo bó yɛ mǐ xwé ɖo Ejípti to ɔ́ mɛ é kɔn hú e mǐ ko xo wá yi lɛ́ɛ é. Mǐ ka ná yi togúdo mɔ̌ bó ná yi xo bɔ̌lu ɔ́, mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bó nɔ kplá mɛ, bó nɔ nyí awǎjijɛ dó lanmɛ nú mɛtɔ́, aller les écureuils, bó nɔ akɔ́kpíkpá ná mɛ, bɔ énɛ́ nɔ zɔ́n bɔ è nɔ dlɛ́n anyǔ ɔ́, jǐ nɔ ɖe mɛ bɔ è mɔ ɖɔ lé mí kpo mɛ ɖěvo to mɛ ó, mɛ mítɔn lɛ́ɛ mɛ mí ɖe fí, mí kó wá dó winnyá mí ɖe gbe ɖó. Tito énɛ́ lɛ́ɛ e è nɔ to é ɔ́, nɛ̌ ka ɖe gbɔn din? È mɔ ɖɔ yě ɖ'é wú, ɖó mi mɔ ɖɔ sín hwenu e ministre gǎn hɔnyitɔ́ Razak Domèki wá yi ɔ́, è xo yě bǐ kplé, bɔ é wá húzú tito e mɔ ɖɔ CNS 16. CNS. CNS aɖɔ. Conseil National des Supporters du Bénin. Bɔ mɛɖaxó Léopold Kouakou ɖ'é nu. Tɛnígbe wá yi é ɔ́, yě kplé CNSS, CNSB. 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 Wá mɔ B yɛ ɖo jɔhɔn mɛ fí, àbọ̀ wúlò lè wá mɔ B yɛ ɖo jɔhɔn mɛ fí. Ó CNSS bɔ ɖɔ ya ɖe tɔn bɔ kó gbàgbọ́ ká kó ɖe azɔ̌ mɛ a. CNSB ɔ́, é xo tuto kplékplé 60 kplé. Mi mɔ gbɛ̌ta e ɖ'é mɛ lɛ́ɛ, yě yi 60. Bɔ yě kplé tɛnígbe wá yi bó ɖɔ mɛ yi fí ɔ́, mɛ wɛ yi nɔ yi ná. Nǔ e jijɛ é ɔ́, mi ná ɖɔ bɔ yě fó é ɔ́, Mawan Salou wá kplé xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ bó ɖɔ nǔ e zɔ́n mitɔn é ɔ́, mi ɖo sisi wɛ túntúntún ɖó mi mɔ ɖɔ fí e mǐ ɖe din é ɔ́, mɛ e ma ɖɔ xó blɛ́ Benɛ́ tomɛ mǐ ɖe. Élɔ́ lɛ́ɛ jɛ ɔ́, mɛ e ɖo dɛ̌n xwa wɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, è nɔ sɔ́ yě ɖó kɛ́n, bɔ mɛ ɖěvo lɛ́ɛ nɔ yi tomɛ, bɔ é nɔ húzúhúzú, é nɔ jɛ mɔ̌ ɖ'ayǐ hǔn, é nɔ jɛ kó yi. Bɔ mɛ e tunwun bɔ yědɛɛ nɔ hu. Gbɛtɔ́ ɖe Dakpɔ́ngɔ ɖɔ mǐdɛɛ ɖɔ jí xɔ́ntɔn émítɔn, é kún ɖɔ nú émí tomɛ ó, bɔ é yi Ghana to ɔ́ bó yi mɔ ɛ ɖo dɔ̌n kpɔ́n. É yi, a nǎ ɖo xwé gbe, bɔ nú caméra ɖo xlɛ́xlɛ́, a nǎ mɔ é yi tomɛ wɛ a, nǔ nɔ jɛ. Din ɔ́ mɛ togán sí jɛ xá Talon xwé din ɔ́, é ɖɔ a nǎ nɔ zun kpódó tɔsisa mɛ é wɛ. É wá yi lɛ́ɛ é ɔ́. É wá yi é ko wá yi ɖě kún sɔ́ ná jɛ nu ó. Din é xo yě kplé ɔ́, é ɖɔ fí e mì ɖe din mɛ ɔ́ nɔ ɖɔ mì nɔ ɖɔ gǎn hɔnyitɔ́ Razak Domèki nɔ ɖɔ mɛ lɛ́ɛ è ɖó ná cyán gbɛtɔ́, mɛ e ná yi lɛ́ɛ é ɔ́, è ɖó ná dó alɔ wěma mɛ, bó ná ɖɔ mì jɛ dɔ̌n nǔgbó ɔ́, è tɔ́n azɔn gbé amasin wɛ nɔ hwɛ́n. Èmi ná ván kan. Mi ná ván kan. Mi kún ná wa gblégblé. bó ná sɔ́ Benɛ́ to ɔ́ sɔ́ xo kɔ́ blú ɖo dɔ̌n, mí kún ná bló. A, yě nɔ wa nǔ gblégblé ɖ'ayǐ, nǔ gblégblé tɛ́ lɛ́ɛ kɔn? Ée nǔ gblégblé nyɛ, yě mɛ e ɖɔ lɛ́ɛ jɛ́n mǐ ná kanbyɔ́. Ɖɔ étɛ́ yě kɔn jlɛ́ dɔ̌n jí? Jlɛ́ dɔ̌n jí. Lě e tɔn ɖě gbɛ́ nɔ yi bló wɛ. Lo ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ɖo hanglan kɔn bɔ un ɖɔ è ko cyán mɛ lě, è ko bló mɛ lě bɔ xó ɖo kpɔ́ bɔ è ɖo akwɛ́ dɔn nǔɖé mɛ. Ɖó fí e mǐ ɖe din é ɔ́, mǐ ɖo sise wɛ túntún, bɔ yě lɛ́ ɖɔ gbɛ̌ mí lɛ́ kún dó mɛ ɖé gésí bó ɖɔ ní nyí nǔkɔ ɖó wěma mɛ ó. Ɖó mǐ ɖo sise wɛ túntún bɔ un ɖɔ yě mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě sɔ́ gbɛ̌ta ɖó te, axɔ́sú tunwun ma ɖó nu ɖ'é mɛ, bɔ un ɖɔ yí mɛ ɖé xwe tomɛ nɛ́ din ɔ́, mi ná wá, bɔ è nǎ gɔ́ alɔ nú mi, ɖo akpó ba mi ɖé ɔ́, mi ná ná, bɔ è nǎ bló wěma e nɔ passeport mi, bɔ è nǎ bló. Mí lɛ́ɛ kún ɖó nu ɖ'é mɛ ó, gǎn hwetɔ́ Jean Domeki lɔ kún ɖó nu ɖ'é mɛ ó. Mǐ se xó énɛ́ bǐ xwí ɖo tomɛ fí din. Xó énɛ́ bǐ xwí ɖo tomɛ. Yě gbɛ̌ bó dó alɔ hwízo. Mi ná mɔ ɖɔ Benɛ́tɔ́ nǔ lɛ́ɛ jló ná jɛ ɔ́, mɛ e ná bló é ná bló bɔ è nɔ ɖɔ mí lɛ́ɛ kún ɖó nu ɖ'é mɛ, ɖó mɛ lɛ́ɛ ɖe nǔgbó. Ɖó mi ná mɔ yě sí wá mɔ dǎ kpowun kɛ. Mǐ xwe Ejípti to ɔ́ mɛ mɛ. A ba mi jɛ ná gɔ́ alɔ nú we. Mi ka bló mi tún mi tún 10% nɛ́. Mi yi ɔ́, é jɛ atán ɔ́, é nɔ jɛ gbǎ kɔ. Bɔ mi bɔ é ɖo mí lɛ́ɛ kún ɖó énɛ́ bǐ. Énɛ́ wɛ Marouane Salou kpó gbɛ̌ tɔn lɛ́ɛ kpó wá ɖɔ din. Mɛ lɛ́ɛ mɔ aa mɔ̌ mǐ ɖe ɖo fí a? É mɔ nǔ e ɖo jijɛ wɛ é ɔ́, é nǔjɔnú ǎ. Wlǐ dó nú ba jǒnɔ mɛ, bɔ è nǎ tɛ́nkpɔ́n ná yi. Ah, nyɛ vɛ́ dó ahǔjá mì húnhún bɔ è nɔ alɔ xo nú écureuil lɛ́ɛ bɔ allez-y, allez-y, è nɔ yi bló énɛ́ kpowun bɔ wa azɔ̌ nú to wɛ sín nǔ sɔ́ dó nu ɖe mɛ a? Eyi cíkì. Eyi Mawu nyɛ mɛ fí nyɛ yɛ nyɛ din nyɛ vǐ ná ví nú mi a ye. Mɔ̌. Eyi ayi mɔ̌ mi vɛ́ dó a? Mɔ̌ mi vɛ́ dó. Eyi ɖěvo nɛ́. Tozɔ́ mɛ ɖé wu wa nu ɖě wɛ a ɖěvo nɛ́. Tozɔ́ ɖěvo nɛ́. A tó jɔ mɛ hún. Énɛ́ tó nyí ɖokpó hwɛ̌. Bɔ ɖě ɖě nɛ́. Zěmijan nɔ tó tɛgbɛ. Gbɛtɔ́ ko wa amlɔ dɔ́ ɖo dlɔ̌ kú dó énɛ́ mɛ mɛ. Eyi a dó jɔ mɛ hún. Zěmijan nɔ tó tɛgbɛ. A dó jɔ mɛ hún, ó tó yi wɛ. É ɖɔ aja dó sotramɔ. É ɖɔ nyɛ kpali lɛ gbɛ. A dó jɔ mɛ hún. Bó ná yi jɛ te ɖo Ismaɛ́li to ɔ́ mɛ. Ejípti wɛ ɖɔ mɛ. Fí a ma lin bó ná yi gbeɖé avlafo é. Má ya glacé sɔ́ jí tɛn. Bɔ a ɖó xɔ. Tɛ. Fífá, un ɖɔ mɔ̌ un flín dǎwe ɖé. Dǎwe ɖé. Agbo mɛ. Ɔ mǐ yi Fatísu gbé. Ɔ mǐ climatiseur ɖo xɔ ɔ́ mɛ. Ɔ mǐ yɔ xɔ ɔ́ mɛ nɔ hun ɔ́ sɔ́ nuvo. Ɖo Hunjoto sín fínɛ́. Xɔ mɛ o Hunjoto mǐ mɔ Hunto sá mɛ sín akpá mɛ fínɛ́ ɔ́. É ɖɔ nyaví ɛ. Ma ń jɔhɔn tɔn tó fífá mɛ nɛ. Nǎwe ɖé kɛ nú we ɔ́. Ma ń jɔhɔn tɔn tó. Nǎwe ɖé. É tɛ́ se xɔ mɛ anɔ xó e ní wá tunwun a? Kpó jɔ mía jɔhɔn fífá. Akwɛ́ ɖé kɔn. Eyi asú xófó fata é byɔ́ eyi akpó wɛ ná kpɛn. Eyi xó wɛ kpowun. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ Johnny Christ nɔ wá byɔ́ tɛ́ntin tɔn. Mɛ e ɖɔ yě ɖɔ xó e ɖɔ Johnny Christ kún bɔ yě lɛ́ ɖɔ xó Marouane ɖɔ xó é ɔ́. É ɖɔ élɔ́ din ɔ́, è nǎ sɔ́ fí ɖé sɔ́ ɖó te ɖo dɔ̌n, bɔ è mɔ ɛ amlɔ Benɛ́ dɔ́ nú mɛ ɖé tunwun bó tɔ́n nǔ ɖě gbé bó wá fínɛ́ ɔ́, á Benɛ́ to wɛ mɛ, nǔ e nɔ mɔ ɖo to lě mɛ é. Yě ɖɔ xó mi fínɛ́ mǐ yi Angola ɖo to mɛ fí, mǐ yi a yě yi wɛ ɖó nyɛ un ko yi ɖě ǎ. Mawu ná bló. A ma sixú gba yɛ bǐ xó wɛ. Nǔ e hwɛ wlí ɖɔ fínɛ́ din é, yě mɛ e ɖo nɔ ba ɖɔ dɔ̌n din lɛ́ɛ gěgé ba sixú wlí ɖɔ. Xó jɛ́n, xó jɛ́n, xó jɛ́n. Mawu wɛ nyí ɖaxó bǐ ayi. Mawu wɛ nyí ɖaxó mɛ, Mawu wɛ yɔ bǐ ɔ́. Angola tɛnmɛ yi fínɛ́ ɖɔ xo kókó aka kókó ayi caki 5 sín. È xɔ parapluie bɔ akwɛ́ ɖo kpɔ́ sí. Marouane Salou ɖɔ élɔ́ kpódó nɔ wekún ya wò ví ó. Ejípti to ɔ́ nyí Kútɔ́nu to bɔ a mɔ mɔ̌likún a ma ta sí xɔ ǎ mɛ. A kúdú ɖo galí kpó ɖe amɔ̌ xɔ wɛ ǎ mɛ. A bló yokí azǐn ɖe amɔ̌ xɔ wɛ ǎ mɛ. Ma nyi xó ɖa. É ɖɔ mí tɛ́nkpɔ́n bó dó alɔ alǒkan mɛ. Bɔ mɛ nyí Benɛ́ toví bó ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ é ɔ́, yě ná wa nǔ dó alɔ ɖo alɔ mɛ, bó ná sixú bɔ nǔɖuɖu sín akpáxwé ɔ́, lě e ná bló bó ná mɔ nǔɖuɖu bó ná ɖó e kó bló nɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Bɔ é ná nyí to mǐtɔn sín nǔɖuɖu bɔ. É ná má nyí to mǐtɔn sín nǔɖuɖu ǎ. Mɛ e ko ɖo dɔ̌n bó ko tunwun lě e nɔ bló gbɔn lɛ́ɛ é ɔ́, yě ɖě ná ɖe ali yě ɖě ná ɖe ali nú bɔ lě e ná bló gbɔn é ná nyɔ́, é ná nyɔ́. Mɛ fí e ɖe din é ɔ́, é ɖɔ mí kún ko tunwun mɛ nabí e xwe to ɔ́ mɛ é ɔ́, mí kún ko tunwun ó. Ah, é azǎn vɔ tɛ ya. É o si tunwun ǎ, gǎnhɔnyitɔ́ nɔ ɖɔ sín. Gǎnhɔnyitɔ́ lɔ mɛ bǐ ní nɔ acɛjí. Passeport. Ahun hɛn ná ylɔ́ we sí. Ah, mɔ ɖɔ. Mi mɔ a? Nyɛ fí din é ɔ́. Oui. Un jló ná ɖɔ awǐ axi bo kpo ta mɛ nyɛ mi alo. Un jló ná ɖɔ mɔ̌ ǎ, mais mi mɔ a? Xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ yě xo yi gbe. É o gǎn lɛ́ɛ wɛ nɔ yi fí énɛ́ lɛ́ɛ mɛ. Gǎn énɛ́ lɛ́ɛ. Gǎn mi dɔn lɔ yi dɔn. Ah, nyɛ ɔ́ nyɛ su gǎn nyi ǎ. Mɔ̌ jɛ́n yi, mɔ̌ jɛ́n yi. Mais lě Mawu ná sɔ́ mi ɖó tɛn ɖagbe mɛ. Mawu ná sɔ́ mi ɖó tɛn ɖó mɛ ɖaxó o nǎjinɔ Constance Mɛfɔn mi tunwun sín. Bí jɛjɛ. Éyɛ́ ɔ́, yě mɔ ɖɔ yě cyán yě mɛ ɖé lɛ́ɛ yɛ kpó Félix Sɔndé Pépé nɛ́ lɛ́ɛ kpó, yě cyán yě bɔ é ɖɔ nǔ e wa ɖɛ é ɔ́, bɔ nǎjinɔ Kúbúɖato é ɔ́ ɖɔ chancellerie mǐtɔn bɔ nǔ e wa é tunwun yě ɔ́. É ɖɔ xó ɖé gbe nɛ́ gbe sín. Bó ɖɔ. É ɖɔ tenɔkɔn Mawu tɔn. Afɔkúnnɔkún yi o. Afɔkúnnɔkún yi o. Lé mɛ ɖé nu tɔn wa mɔ. Nɖé wú. Lé Mawu nɔ asɔ ɖɛ go atɛ nɔ mi ɖe o xɛsi. Mi a zé ayi mitɔn jó dó Mawu. Ayi mitɔn dó Mawu. Lé Mawu wa mi yɔ. É nɔ wá ɖi ɔ́, é nɔ wá ɖi ɔ́. Bɔ ɖagbewatɔ́ ɖé ná mɔ ɖɔ mɛ élɔ́ din ɔ́, a kan xo é ɖe ɔ́. É ní cyán dó mɛ mɛ. É ní cyán dó mɛ mɛ. Lo ɔ́, yě ɖo kan xo wɛ, bó ná yi. Yě ɖɔ mí ko tunwun mɛ ná yi ɔ́, o carnet de vaccination yětɔn énɛ́ ɔ́, yě ɖɔ ní sɔ́ ɖó até jí. O passeport ná nɔ até jí, bɔ yě ko bló jɛ́n wɛ nyí ɔ́, yě ná yi, bɔ yě yi kan xóxó jɛ́n wɛ, bɔ yě ɖo nǔ sɔ́ wɛ. Bɔ mɛ e ná yi lɛ́ɛ yě tunwun. Lě xwlé 2010 ɔ́, gbɛtɔ́ 100 ɔ́, mǐ ɖɔ 50 ɖ'é jí sín. Bɔ yě yi kɔ 50 ɖ'é jí. Ényí mǐ ná ɖɔ kpɔ́n, mǐ ná ɖɔ 80 mɔ̌ wɛ ná nyí mɛ e to énɛ́ mɛ é. Bɔ yě mɛ o CNSB nɛ́, CNSB ɔ́. CNSB. CNSB ɔ́, é ɖibla yi 5000 wɛ ɖ'é mɛ sín. É mɛ nɛ́ bǐ ka si yi a? Ma ɖɔ nú ɖɔ mí kún ka gbɛ́ ó. Din ɔ́, mi kpɔ́n lě xwlé 2010 ɔ́ é yi énɛ́ din ɔ́, mi ɖɔ hǔzúhúzú xó nú wɛ tíin sín. Lé nyí togán sí jɛ xá parti Talon lɛ́ɛ bló gbɔn ɖě ɔ́, é ná nyɔ́. Bɔ è nǎ lɛ́ yi, yě bǐ sí lɛ́ yi ɔ́, é ná nyɔ́. Mais mɔ ɖɔ gbɛtɔ́ nɔ yi nǔgbó, gbɛtɔ́ nɔ, mǐ ko tunwun mɛ nabí xwe gbé ǎ. Àmọ́ gbɛtɔ́ ná yi. Mɛ e ɖo nǔ sɔ́ wɛ. Bɔ mi yi bɔ̌luxotɛn xɔ Souvenir Mathieu Kérékou tɔn din ɔ́, mi ná mɔ yě ɖ'é wú. Écureuil e mi ma ná jó we dó, bɔ yě ɖo han ji wɛ, bɔ yě mɛ ɖěvo tɔn ɖɔ femme leader. Mi tunwun maman requin ǎ é? Ganjí. É lɔ ɖ'é mɛ, bɔ yě ɖ'é wú bɔ yě ɖo wezun jí kɛ́nyikɛ́nyi bɔ mǐ ná yi bɔ ko kpé ɖo a nǔ ɔ́. É sɔ́ wá ɖo fífá wɛ ǎ. É sɔ́ wá ɖo fífá wɛ ǎ. É sɔ́ wá, a ma yi hǔn agoo ma yi wɛ. A ma yi hǔn agoo ma yi wɛ, mɛɖaxó Goxonu, bó nɔ lé nyɛ bɔ̌luxuxo ka jló mì énɛ́ ɔ́, diplôme ɖě, wěma ɖě ɖó, kúnnuɖewéma ɖě ɖó bɔ nǎ ɖó dandan hwɛ̌ cóbó ná sixú nyí bɔ̌luxotɔ́ alǒ un ná bó nyí glesi bɔ é ka bí afɔ ce nu bɔ è tɛ́nkpɔ́n bɔ un ɖo ayihún vɔ̌ mɛ tɔn da. É fí mi yě mi ná xo bɔ̌lu wɛ a? Ée nyɛ ɔ́ wɛ a? Ée mi jɛ wɛ hǔn. Xú ce sɛ. È xo mi ma. Mi kpɔ́n bɔ̌luxotɔ́ Benɛ́ to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́. É nu nyɛ xo wɛ ǎ. Nyaví e tɔn ɖɔ Frédéric Kounɔgbé. Éyɛ́ wɛ ɖó nǔ e ɖɔ diplôme hú mɛ bǐ hǔn. É ɖó bac plus 3 tɔn sín. Mi kpɔ́n o nyaví e ɖɔ Mbappé nɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é yi azɔ̌mɛ kpɔ́n sín bɔ̌luxuxo ɔ́. Kaka wɛ. Mbappé yɛ cí Cameroun wɛ é. Cameroun ví wɛ bó ka bɔ̌lu xo nú Français to wɛ. Kaka wɛ. É nyí sɛ ná we nǔɖé ɔ́, xo fo, é nyí diplôme a yi azɔ̌mɛ káká ma ɖó licence, maîtrise nɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ a ɖó ná tunwun kpɛɖé. Mɛ a nǎ bɛ́ sín do. Mi mɔ a, ée è nɔ bló bɔ mǐ nɔ mɔ nɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, é mɛ è nɔ fɔ́n kpo mɔ lɛ́ɛ ní má tɔn atɔn wɛ nɛ́. Fí e è nɔ kplɔ́n bɔ̌lu ɖe lɛ́ɛ ɖe fí hǔn, ajavɔn hun nɛ́ ɖó fí. Bɔ wlɛnwín byɔ́ mɛ yě sú, bɔ yě bló ɖokpó tín bó ɖo Benɛ́ totaligbé tɔn mɛ a, dó gbé nyɛ mɔ ɖɔ o centre Kalala. Bó dɔn din a? Bó ɖo Djougou. Bɔ è nɔ kplɔ́n bɔ̌lu xixo. Bɔ̌lu xixo nú ɖé tín bɔ è nɔ wá ɖo fí bɔ è nɔ ɖɔ o tournoi international de centre de formation bɔ mɛɖaxó Mounouk Daouda nɔ bló ɖo fí é ɔ́. Kalala Djougou ví lɛ́ɛ ɔ́, yě xlɛ́ nǔ, yɔkpɔ́vú xwe 12, 13, 9, é ɖó amlɔ jú nú yě xéɖéxéɖé. É bɔ̌lu xixo ɔ́, yě mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ nyí zǐnkwín, é kpelí kpeze. Ɔn ko ɖó xwe 15, é nɔ su mɔ yi fá mɛ, é nɔ kpo mɔ yi fá wɛ a? Gbé yá wɛ o. Ɛ yé ná vɛ. Ɛ tɛ asɔ fa do wa ale. Akɔ fɔ we. Do wɛ nɔ bɛ́ sín. Mi kpɔ́n din ɔ́, yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ ɖo vla sɔ́ wɛ. Mi a kpɔ́n Benɛ́ to ɔ́ mɛ din ɔ́, Ibrahim Ogunlola nɛ́ din ɔ́, é sɔ́ ɖo bɔ̌lu xo wɛ ɖo fí, yě ko kplá ɛ yi yovótomɛ sín. Nyaví Ezayu tɔn Chabel Gomez nɛ́ din, yě ko kplá ɛ sín. Yě mɛ e ná ɖyɔ́ dɔn aklɛ́n lɛ́ɛ sɔ lɛ́ɛ é nɛ́. É nyí akplɔ́n nǔ vo ó. Lo ɔ́, mɛ e ɖo Benɛ́ to mɛ é ma ɖɔ xó bó blɛ́ mɛɖé ó mɛ. Ényí a ji vǐ towe bó ɖó gbɛ̌ nú bɔ̌lu afɔsɔ́xo Benɛ́ to mɛ kɛ́ɖɛ́ ɔ́, é gbɔ yi gleta nú é nyɔ́ hú ɖó. Din wɛ nǔ wa ɖó mi kpɔ́n ɖ'ayǐ ɔ́, mǐ nɔ xo bɔ̌lu nú sun 3, bó nɔ xwé gbe nú sun 6. Mǐ gbɔjɛ́ ganjí bɔ mǐ gbɔjɛ́ ganjí ɖó agbaza nɔ byɔ́ mɛ. Agbaza byɔ́ mɛ din bɔ wǎ kan mɛ kú nɔ kú mɛ bǐ. Nyɛ ɖó mɛɖé bɔ̌lu ná xo wɛ nɔ alo ko yi wěma yi kplɔ́n yalabɔ ko ɖó kpɔ́n nú dě tɔn byɔ́ mɛ ɔ́. Énɛ́ ɔ́, a sɔ́ bó nu towe bó ɖidó. Azɔn ɖokpó ɖó xó ɔ́, é vɛ́ jlɛ́ ɖo Benɛ́ to ɔ́ mɛ din. Mɛ din ɔ́ lɛ́ wá ɖyɔ̌ɖyɔ́ kpɛɖé. Lɛ́ ɖyɔ̌ɖyɔ́ wɛ kpɛɖé kpɛɖé. Écureuil lɛ́ɛ yětɛn lɛ́ɛ Égypte zán ɖé din ɔ́, mǐ ná yi anyǔmlímlí sín afɔtɛn bó ná sɔ́ afɔ anyǔ. Din ɔ́, CAN ɔ́, ɛnɛgɔ́ ɔ́ ɖíe ná yɛ mǐ ɖe. Ah, Benɛ́ to ɔ́, ɛnɛgɔ́ ɔ́ ɖíe mǐ xwe. Mǐdɛɛ ka ko yi énɛ́ bó xo mɛɖé gbeɖé kpɔ́n ǎ. Mɛ yɛ xo mǐ. Mǐdɛɛ ko xo mɛɖé gbeɖé kpɔ́n xá fí ɖo mǐ ɖibla xo Mozambique ɖo fí. É ɖibla ka wɛ. Mǐ ɖibla wɛ, mǐ dó e wá sú. Un flín mɛɖaxó Tito hwenu bɔ mǐ yi Ghana to ɔ́ mɛ. Mǐ kpé xá Afrique du Sud. É xo bɔ̌lu ɔ́ nɔ xo gǎn go, é xo bɔ̌lu ɔ́ nɔ xo gǎn go. Mi tunwun xó ɖɔ n'i. É lɛ́ wá yi ɔ́, bɔ̌lu e yě xo bɔ é xo gǎn mǐtɔn, mǐ lɔ xo, é xo gǎn pɛ́ sín. Mɛwi tomɛ mǐ ɖe. Yě bló ká, yě lɛ́ xo mǐ dɔn agbɔ̌n xá Nigeria sín. Yě fó é ɔ́, Jay-Jay Okocha, é ɖe awu tɔn, bó sɔ́ nú Jocelyn Awéa, bó ɖɔ a wa nǔ. É kpa gbe n'i ɖɔ é tɛ́nkpɔ́n. Kpa gbe n'i. Élɔ́ din ɔ́, Steve Mounié xo gbe ɔ́, é ɖɔ mǐ ná tɛ́nkpɔ́n, bɔ Benɛ́to ɔ́, kɛ́n atɔn e nɔ ɖó é ɔ́, mǐ ná ɖó ɖokpó ɔ́ dandan mɛ. Ɖo atɔn lɛ́ɛ mɛ. Atɔn lɛ́ɛ mɛ. Fí e mǐ ka xwe é ɔ́, mi kpɔ́n Cameroun ɖo fínɛ́, Ghana ɖo fínɛ́, Guinée-Bissau to ɔ́ ɖo fínɛ́. Cameroun ɔ́, é nyí nya bɔ è sɔ́ ɖó ado jí bɔ yɔkpɔ́vú sɛ mì dó ɔ́, Clarence Seedorf ɖo fínɛ́. Mi kpɔ́n Cameroun to ɔ́, nǔkɔ ɔ́ nɔ dó xɛsi. É byɔ́ kpo nɔ lé mǐ nɔ ɖɛ mɛ nú to mǐtɔn nɛ́. Mǐ ná nɔ ɖɛ mɛ. Ɖó mi kpɔ́n Ghana to ɔ́ ɖo fínɛ́ din é ɔ́, è ɖɔ Ghana, mǐ ná mɔ André Ayew, Jordan Ayew énɛ́ lɛ́ɛ. Daniel Asamoah, nyaví e zɔ́n bɔ ma d'amlɔ ɖo fí lě xwe 2010 ayǐ. Ɖó mi flín mɛwi to ɔ́, é xo bɔ̌lu gbɛ ɔ́ tɔn mǐ bɔ è kpé xá Uruguay to ɔ́, bɔ Dominique Adiyiah xo bɔ̌lu ɖé, bɔ Suarez wlí kpá lɔ kpó, bɔ é kwín adédé vláwún, bɔ è nǎ xo e dó ɔ́, mǐ xo wɛ. Bɔ Daniel Asamoah sɔ́ bɔ̌lu ɔ́ sɔ́ xo gǎn ɖo fí. Mi flín, mi flín, mɛ mi flín. Ganjí cécé, nǔ wɛ jɛ a? Un ɖu nǔ gbe ɖé gbe ya, un dá mɛ bǐ, un kú mɛ bǐ. Élɔ́ jǎwe mɛ. É bɔ̌lu ɔ́ jǎwe ɔ́, é ɖɔ yě yí nǔ e nɔ ylɔ́ ɖɔ capitaine essence tɔn ma sɔ́ dó nú André Ayew. Bɔ é wlán nǔ bó ɖɔ mí kún sɔ́ xo gbe ó. Leta kún ná yi bɔ koli ɔ́ hɛn kpán ó, mí gbɛ́. Gbɛzán tɔn tó ɔ́, Nana Akufo, mɛ nyí togán Ghana tɔn ɔ́, dó alǒkan mɛ. Cɛ́n mi se xó ɖé, éo wá. Bɔ é lɛ́ wá bló ná xo bɔ̌lu ɔ́. Mi wá kpɔ́n nǔ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, mi kpɔ́n to énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́. Togán ɖésú ylɔ́ fa. Ó ylɔ́ bó ɖɔ ní wá xo bɔ̌lu tɔn. É jɛ mǐ lɔ to mɛ fí ayi. Mi flín Muri ayi. Muri gbɛ́ mì kɔn Ghana fí ɔ́, togán Yayi Boni xo nú fí ayi. È ba mɔ̌to Muri, bó bló bǐ có fitila. Eye bló lɔ din káká yɔ, nú mi kpɔ́n Cameroun to ɔ́, Cameroun ɖó nyɔ́ xotɔ́ hǔn. Yědɛɛ wɛ yí. Yědɛɛ sín ajɔ ɖé bɔ mǐ ajɔ ɖé. Mǐ sí xo Cameroun to ɔ́, é vɛ́ ǎ. Lo ɔ́, ɖɛ xo wɛ. Ɖɛ xo wɛ. Yě dó bɔ̌lu xotɔ́ lɛ́ɛ, yě dó yě mɛ lɛ́ɛ bɔ yě nɔ xo bɔ̌lu ɔ́. Ɖɛ kɔn nɔ ɖo ajígán. A ma nyɔ́ bɔ̌lu ɔ́ xo ǎ ɔ́, ma xa jí ó. Ma xa jí ó. Mǐ hɛn mǐ ná tɛ́nkpɔ́n bɔ Guinée-Bissau to ɔ́ mǐ ná ɖa nǔ yɛ. Ɖa nǔ yɛ. Bó ka ba nǔ, bó ka kɛ́n fɛn kpɛɖé Ghana to ɔ́, bó kɛ́n fɛn kpɛɖé Cameroun to ɔ́. Bó ná mǐ ná dɔn é gblé ma kó xɔ Ghana to ɔ́. Ghana ɔ́, é ɖe ayɔ nɔ ɖɔ Allemagne mɛwi to ɔ́ tɔn, yědɛɛ ɔ́ bɔ̌lu jɛhwɛn tóó tɔn wɛ nɔ xo. È ma ɖɔ xó bó blɛ́ mɛ ɖé ó. André Ayew nɛ́ lɛ́ɛ, nɔví tɔn, Kouadio Asamoah nɛ́ lɛ́ɛ, yě ɖo fínɛ́. Mǐ ná sixú xo yě a? Mǐ agbla fɛn yě. É ɖó káká mǐ agbla fɛn yě jɛ́n wɛ. Cameroun to ɔ́, Cameroun si wá bó lɛ́ yi gbe bó lɛ́ yi ya ɖó mi kpɔ́n, yě kó yi nɛ̌ dín mɔ̌ kpán. Mǐ ná gbla fɛn yě. Mawu wɛ ka nyí ɖaxó ɔ́. Mawu wɛ nyí ɖaxó ɔ́. Nǔmɛsɛn danmɛtɔn hwegbaja ayǐkúngbanjitɔ́ lɛ́ɛ ná nɔ mǐ gúdo. Mɛɖé pasteur ná xo ɖɛ, imamu ná xo ɖɛ, gbɛkɔ́nɔ zé kplɛkɛn ná bló. Bɔ lo ɔ́, é ná xo ɖɛ ɔ́ bǐ, dɔ̌n nú mǐ ma bló ɖě ǎ ɔ́. É ná nyɔ́ ǎ, hǔn mǐ ɖésúnɔ mǐ ní ɖɔ lé to ɖokpó zé dó jǐ gbé, to ɖokpó sín asyátín hwlɛ́ gbé wɛ mǐ xwe, bó zé nǔ wá gbé mǐ xwe ylɔ́ nǔ. Goxo nú vivɔnu wɛ mǐ ko wá ɛ, xó towe ɖětɛ́ ka nyí gǔdo tɔn bɔ mǐ ná sú ta nú wa? Gǔdo tɔn mɛwi gbéjí ɔ́, mɛ e kpa bɔ̌lu afɔsɔ́xo ɔ́ nú mɛɖaxó Amadu ɔ́, yě ɖó alɔ jǐ tɔn yǒ Flansé to mɛ. Mɛ e lɛ̌ wá jó e. Un ɖɔ Gassama xó, un ɖe tín bó ɖo jijɛ wɛ. Ligue des Champions nɔ xó ɖó ɔ́, yě bló ɖo mɛwi to ɔ́ mɛ sín. Bɔ è ɖɔ WAC kpódó Espérance Tunis kpó. Bɔ un ɖe tín bɔ è nɔ ɖɔ VAR, bɔ è dó ɖɔ è nɔ yi kpɔ́n bɔ è nɔ bló lě nɛ́ é ɔ́. Yě ɖo mɛ xo wɛ bɔ è ɖɔ è dó ɖɔ è nɔ yi kpɔ́n ɔ́, è ɖɔ VAR gbɛ́ azɔ̌. È ɖɔ VAR gbɛ́ azɔ̌ bɔ zǐngbídí e gɔn ká bɔ bɔ̌lu énɛ́ è xo xá WAC kpódó Espérance Tunis kpó ɔ́, è ɖɔ è nǎ vɔ́ bɔ̌lu ɔ́ xo bɔ hunnyahunnya ɖé kɔn. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mǐ sɔ́ ná byɔ́ nǔ gěgé ǎ, amǐsa yětɔn kún nɔ byɔ́ nylando. Cɛ jlá cɛ bɔ dɔn aklɛ́n mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, élɔ́ yi xwé ɔ́, é ná kpɔ́n te hú ɖě ɔ́ tawun. Bɔ è nǎ sixú bó ná xo mɛ nukɔntɔn, bó ná yi nukɔn, bó ná wá, bɔ mǐ ná mɔ nɔ yě ná nɔ to ɔ́ mɛ kpɛɖé, bó ná wá. Bɔ mɛ e ná yi lɛ́ɛ é ɔ́, Égypte ɔ́, é nyí Ghana ǎ mɛ. Égypte ɔ́, é nyí Cameroun ǎ mɛ. Mi ɖésú mi tunwun to énɛ́ lɛ́ɛ. Mawu gbɛ ɔ́ tɔn ná nɔ kpɔ́ xá yě ján wɛ. Mawu gbɛ ɔ́ tɔn ná nɔ kpɔ́ xá yě, bɔ yě ná yi ganjí lobo ná wá ganjí. Écurie dɔn aklɛ́n mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě lɔ ka ná tɛ́nkpɔ́n, bó ná ma kpé wú bónú ajɔ ɖaxó ɔ́ jɛ yě sí ǎ, yě ka ná nyi fɛn, yě ná nyi fɛn dó mɛ, bɔ mǐ ná se gbe ɖagbe. Nǔ e mǐ ma se kpɔ́n ǎ é ɔ́, mǐ ná se ɖo ga élɔ́ nu din. Nǔ e Corneille Goxo nú é byɔ́ gbɔn nǔwiwa élɔ́ mɛ é nɛ́. Écurie du Bénin, midɛɛ lɛ́ɛ mi ná yi ganjí lobo ná wá ganjí. Éhɔ́nmɛ tɔn mǐ ní sɔ́ mlɔ́ fínɛ́ wá sí ɛnɔ ylɔ́ nǔwiwa ɖɔ mi bɔ Mawu gbɛɖótɔ́ ní fɔ́n mi jɛ hweɖěvonu. Kan mitɔn xo ɔ́ nɔví mitɔn kpowun kɛ alɛ húzú kpan nukɔn mi ɖo xó ɖěvo kɔn. Corneille Goxo. Ní zan ɖé. Ɛ jɛ ɖo. Kodo.